Kepada dewan juri, inilah peserta penampilan dengan nomor 10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sareng ca-kanca sadhâjâ sè bâdhân kaulâ tarèsnaè. Ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor ka Anjhungan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng rahmat sareng hidayaèpon, saèngghâ bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa apangghi ka'dinto dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Shalawat sareng salam malar moghâ kaator ka Anjhungan Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè abhâkta bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâ' jhâlân sè loros. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Budhâjâ dhaèra aropa'aghi sala sèttong kasoghiyân alam sè bâdâ neng naghârâ Indonesia, tamaso' sè bâdâ neng kottha Kabupaten Bhângkalan. Bhângkalan aropa'aghi sala sèttong dhaèra sè soghi sombher alam sareng cem-macem budhâjâna, akadhi cem-macemma tarèyan sè bâdâ è Polo Madhurâ, èngghi panèka tari Bhâlândhârân, Nyello' Aèng, tari Pelteng, sareng tari Peccot. Kennengngan wisata sè bâdâ è kottha Bhângkalan akadhi Bukit Kapor Jeddhi, Pantai Biru, Pantai Sembilangan, bân èn-laènnèpon. Bân ta' kala saèna cem-macemma dhâ'ârân dhâri kottha Bhângkalan, èngghi panèka tajin sobi, topa' ladhâ, soto Madhurâ, nasè' serpang, sareng satè Madhurâ. Salaèn panèka, sanjhâta tradisionalla èngghi panèka celurit. Ka'dinto sadhâjâ sè adhâddhiyâghi Bhângkalan unik. Ta' kasambu' bânnya' orèng è lowar Bhângkalan sè ngarabuwi kottha Bhângkalan kaangghuy ngaonèngè sombher alam sareng cem-macemma budhâjâ sè bâdâ è Bhângkalan. Namong, è jhâman samangkèn rassana pangaterro kaangghuy ajhâr budhâjâ dhaèra ampon ngorangè. Bânnya' maghârsarè Bhângkalan kong-langkong ngangodâ dâna sè ghi' ta' onèng ponapa bisaos budhâjâ sè èghâdhuwi dhaèrana dhibi'. Sèttong conto, èngghi ka'dinto è dhâlem kaodi'ân rè-sarèpon bânnya' maghârsarè Bhângkalan sè ta' aghuna'aghi bhâsa Madhurâ dhâlem bu-dhâbuwân. Kantos jhughân ta' ngartè dâ' bhâsa Madhurâ. Ka'dinto polana ta' èbiyasa'aghi ngangghuy bhâsa Madhurâ. Tantona sè ka'dinto para rabu sè molja. Saèstona bhâsa Madhurâ ampon aropa'aghi pangajhârân lokal è sadhâjâ sakola'an sè bâdâ è kottha Bhângkalan. Nyatana, ghi' bânnya' red-morèd aromasa malarat kaangghuy ajhâr bhâsa Madhurâ. Sè kasambu' aponapa manabi ajhâr bhâsa Inggris cè' adrèngnga tor aromasa hebat. Polana bhâsa Inggris ka'dinto èangghep bhâsa sè saè sanajjhân bâdâ lerressa jhughân. Namong ta' kèngèng maobus budhâjâ sè bâdâ è kottha Bhângkalan sè aropa bhâsa Madhurâ. Ngennes napa bhunten? Manabi sè ka'dinto bâdâna. Parmèla ka'dinto antara bhâsa Madhurâ sareng bhâsa Inggris padâ èajhâri kalabân ghu-ongghu. Saèngghâ kaulâ sadhâjâ bisa bu-dhâbuwân aghuna'aghi bhâsa Madhurâ dhâlem rè-sarèpon. Manabi sè ka'dinto, insyaallah tamaso' generasi milenial sè bâdâ è kottha Bhângkalan. Kadhi ponapa? Satuju? Sadhâjâ maghârsarè Bhângkalan abâktona kaangghuy ngarabât tor ngalastarèyaghi budhâjâ sè bâdâ è Bhângkalan. Ra-kèra apa ghi? Èngghi ka'dinto Kalabân bâdâna pangajhârân bhâsa Madhurâ è sakola'an, abâdhi film dokumenter, tamaso' adduwân pidato bhâsa Madhurâ sè èlaksana'aghi arè mangkèn ka'dinto. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. È dhâlem kasempadhân ka'dinto, bâdân kaulâ apangarep dâ' tarètan ca-kanca kaulâ sadhâjâ ngèrèng, ngaonèngè, mèyara, tor ngalastarèyaghi budhâjâ sè bâdâ è kottha Bhângkalan, otamaèpon bhâsa Madhurâ. Mèlana bhâsa ka'dinto aropa'aghi tatangèr tor bâtek sèttong dhaèra otabâ bhângsa. Bhâsa ka'dinto bisa ngobâ dhunnya. Cokop saka'dinto pamator bâdân kaulâ. Manabi bâdâ pamator sè korang parjhughâ, ta' langkong nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Nonton karbuy entar ka dhâjâ. Mellè ghâbus arghâna larang. Ngèrèng aghuna'aghi bhâsa Madhurâ, malè ta' obus, malè ta' èlang. Bhângkalan maju, Bhângkalan maju, Bhângkalan parjhughâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beri aplaus yang meriah untuk peserta dengan nomor 10. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 11. Kurang tinggi, ya? Cek, cek. Kepada dewan juri, inilah peserta dengan nomor 11. Tes, tes. Sudah, terima kasih. Nyama abdhina Faradiva Chelsea dari UPTD SMP Negeri 2 Bangkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè bâdân kaulâ molja'aghi sadhâjâ juri sareng ca-kancaan sè abdhina tarèsna'aghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Langkong dhimèn ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng rahmat sareng hidayah, saèngghâ abdhina sareng panjhennengngan ka ajunanèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ abdhina sareng panjhennengngan èparèngè syafaat è arè ahèrèpon. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, amarghâ abdhina sareng panjhennengngan kèngèng akompol è ka'dinto. Alhamdulillah, amarghâ abdhina kèngèng apangghi è aduwân ka'dinto. Alhamdulillah, amarghâ abdhina sareng panjhennengngan odi' sareng rajâ dhâddhi orèng Madhurâ. Abdhina bangga sareng senneng dhâddhi orèng Madhurâ, amarghâ Madhurâ èparèngè kalabân budhâjâ sè sanget bânnya'. Bapa' Èbhu sè padâ parjhughâ, rassana abdhina sareng panjhennengngan serrèng mèrengngaghi oca' budhâjâ. Budhâjâ. Ponapa artè dhâri budhâjâ? Bâdâ sè nyebbhuttaghi budhâjâ ka'dinto nyanyèyan. Bâdâ jhughân sè nyebbhuttaghi budhâjâ ka'dinto tarèyan. Dhâddhi sè lerres budhâjâ ka'dinto ponapa? Pasèra sè onèng? Èngghi. Menurut Bronislaw Malinowski, budhâjâ aropa'aghi sèttong usaha sè èlakonè sareng manossa bâdhi kalangsungan odi'na, sè cocok sareng errat hubungannèpon sareng bherghâ. Madhurâ polo sè sanget abdhina tarèsna'aghi, aropa'aghi sèttong polo sè aghândhu' bânnya' budhâjâ sè ana-bârna. Molaè dhâri dhâ'ârân, tarèyan, nyanyèyan, adat istiadat, partèngka, sareng salaènnèpon. Tamaso' rasokannèpon, kalambhi pèssa'an, Sakera sareng Marlena. Sè ka'dimma bhâdhi ngalestarèyaghin kabudhâjâ'ân Madhurâ ka'dinto bânnya' sè ampon pamarènta atorraghin. Akadhi, sèttong, è sanèyap tangghâl 24, sadhâjâ morèd, ghuru, sareng pongghâbâ kodhu aghuna'aghin kalambhi pèssa'an sareng marlèna. Mala atoran sè samangkèn pongghâbâ kodhu aghuna'aghin kalambhi aghungan. Sè kaduwâ', è sakola'an abdhina SMP Negeri 2 Bhângkalan, è sanèyap arè Jum'at, sadhâjâ morèd sareng ghuru kodhu aghuna'aghin bhâsa Madhurâ. Sè katello', slogan-slogan sè bâdâ neng sakola'an jhughân aghuna'aghin bhâsa Madhurâ. Bapa' Èbhu sè padâ parjhughâ, samangkèn bâdâ atoran sè anyar. Sè ka'dimma è sanèyap arè Rebbhu è bâkto ngaghem kalambhi potè kodhu aghuna'aghin tongkos. Pasèra sè oneng tongkos sè samangkèn dhâddhi kodhu èghuna'aghin sareng pongghâbâ sè bâdâ è Bhângkalan? Ngèrèng, bâdâ sè ngaonèngè asal mosol tongkos? Ghi, tongkos ka'dinto èmolaè dhâri Panembahan Seda Mukti kaempa' dhâri Karajâ'ân Madhurâ Bârâ'. Pangèran Seda Mukti ka'dinto bingong nyarè cèrè dhâri Bhângkalan sè kèngèng èpadhâddhi tandhâ otabâ simbol, saèngghâ kèngèng èghuna'aghi manabi ngabis dâ' Karaton Mataram. Samarèna Pangèran Seda Mukti akalèlèng dâ' man-ka'dimman, Pangèran Seda Mukti mangghi kèbân sè anyama mè'-èmè. Mè'-èmè ka'dinto kèbân sè apang-tompang. Èpèlè amarghâ nandhâ'aghin kasatèya'an. Amarghâ mè'-èmè ka'dinto namong aghâdhuwi sèttong pasangan saomor odi'na. Dhâri molaè ka'dinto, tongkos èpadhâddhi cèrè dhâri Bhângkalan sè notobhân sèra sè nambâ ghântengnga. Bentokka tongkos ka'dinto sajân ka attas, sajân lancip, sè nandhâ'aghin kasajahtera'an sareng katentraman. Dâlem aghuna'aghin tongkos jhughân ta' patè tèngghi, namong kacèk tello' ghârighi' dhâri garis alès, sè nandhâ'aghin karendhâ'ân atè, jhâu dhâri sèfat sombong sareng angko. Tongkos ka'dinto jhughân notobhin pol è bâgiyân attas sèrana orèng, sè nandhâ'aghin aghâdhuwân kaagungan sè tèngghi. Bapa' Èbhu sareng ca-kanca'an sè padâ parjhughâ, sanaos ka'dinto tongkos kèngèng mosna amarghâ kamajuwân jhâman. Akadhi sè abdhina dhâbuwâghi è attas, tongkos ka'dinto aropa'aghi cèrè otabâ tatengnger dhâri bârghâ Bhângkalan. Kèngèng èbhâjângaghin, pas kadhi ponapa manabi orèng Bhângkalan èlang tatengngerra? Ngèrèng, abdhina sareng panjhennengngan sè dhâddhi penerros kodhu areng-sareng ajâgâ sareng alestarèyaghin kabudhâjâ'ân Madhurâ sè ampon bâdâ. Jhâ' kantos mosna. Amarghâ manabi bânnè abdhina sareng panjhennengngan sè ngalestarèyaghin, pas pasèra polè? Bapa' Èbhu sè abdhina molja'aghi, namong saka'dinto pamator dhâri abdhina. Manabi bâdâ pamator dhâri abdhina sè korang parjhughâ, abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Malar moghâ abdhina sareng panjhennengngan sè dhâddhi penerros kèngèng ajâgâ sareng alestarèyaghin kabudhâjâ'ân Madhurâ sè ampon bâdâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beri aplaus yang meriah buat peserta nomor 11. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 12. Kepada dewan juri, inilah peserta dengan penampilan nomor 12. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Sè èmoljâ'aghi para kèyaè sè bâdhân kaulâ hormadhi, para seppo sareng sadhâjâna para juri, jhughân para rabu è dhâlem papangghiyân ka'dinto. Amojhi sokkor dâ' Junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon ngalampa'aghi kasèhadhân, kasalameddhân dâ' bâdhân kaulâ sareng dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Saèngghâ panjhennengngan sadhâjâ kasokan alèngghi dâ' papangghiyân ka'dinto. Shalawat sareng salam moghâ-moghâ tettep èatorraghina dâ' ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para juri sè bâdhân kaulâ hormadhi. Dhâlem kasempadhân ka'dinto, kaulâ bhâdhi ngatorraghina sakonè' papangghiyân. Papangghiyân sè èmaksod èngghi ka'dinto abul-ambul ngèrèng parammèyaghi budhâjâ ngaghem tongkosan neng masarakat Bhângkalan. Tongkos ka'dinto sala sèttong macem dhâri odheng aghungan khas Madhurâ, sè aropa'aghi panotop sèra adat rasoghân aghungan. Tongkos ka'dinto sala sèttong budhâjâ dhâri Madhurâ, sè dhimèn bâdâ amarghâ terinspirasi dhâri kèbân tasè' sè anyama mè'-èmè' otabâ bâlângkas manabi oca' Jhâbâna. Dhinèng è bâkto Panembahan Sidomukti abâli dâ' karaton, terros li-ghâliyân bhâbhângon dhâri mè'-èmè' sè ètengalè ghellâ' neng tasè'. Laju nyèpta panotop sèra khas Karaton Madhurâ Bârâ', saèngghâ èsebbhut tongkos, sè namong èghuna'aghi rajâ, namong laju èghuna'aghi pongghâbâ otabâ bhângsawan. Para juri sè bâdhân kaulâ hormadhi, parlo èkaonèngè, bâdâ tello' macem rasoghân adat sè bâdâ è Madhurâ, èngghi ka'dinto: kapèng sèttong, rasok aghungan otabâ rasoghân adat aghungan. Kapèng duwâ', rasok tengnga'an otabâ rasoghân adat tengnga. Kapèng tello', rasok pèsa' otabâ etnis. Dhâri bâdâna tello' macem rasoghân ka'dinto, bhâdhi ètambâi panotop sèra sè bânnya'èpon bâdâ tello', èngghi ka'dinto: kapèng sèttong, odheng tongkosan, kapèng duwâ', odheng pèrèddhân, kapèng tello', odheng bhutaghân. Langkong èkennal kalabân oca' odheng sakèra'an. Bahan dhâsarra odheng otabâ tongkosan ka'dinto èbhâdhi dhâri sampèr bâtèk torjowan sè ciri khasèpon abârna mèra. Para juri sè bâdhân kaulâ hormadhi, sajhâlân sareng majuna jhâman, pangaghemman tongkos ampon kalonta dâ' sadhâjâna masarakat. Tongkos lo' namong èaghem para rajâ otabâ bhângsawan, namong mangkèn ampon bisa èaghem dâ' sadhâjâna masarakat. Dhâddhi, pasèra'a bisaos kèngèng ngaghem. Mèlana, samangkèn ampon maso' jhâman milenial, bânnè jhâman kolonial, kong-langkong bânnè jhâman karajâân. Ngèrèng para ngodâ jhâ' sampè' todus ngaghem tongkos. Pamarènta jhughân ampon makalowarraghi paraturan dâ' sadhâjâna pongghâbâ pamarènta sabbhân arè Rebbhu ngaghem rasok potè sareng salebbâr celleng. Bhâdhi panyamporna rasoghân ka'dinto èparènta'aghi ngaghem tongkos. Bâdâna atoran pamarènta ka'dinto atojjhuwân maramèyaghi budhâjâ neng Madhurâ malè lo' sampè' popos. Salaèn ka'dinto, pamarènta jhughân bhâdhi ngodhi'in ekonomi neng masarakat Bhângkalan. Malè bisa abhâdhi tongkos, ajhuwâl tongkos, saèngghâ 20.000 bisa ngokos. Ngèrèng kana' ngodâ, lancèng kana' para seppo jhâ' dus-todus ngaghem tongkos. Ngèrèng, tonjhu'aghi mèlana masarakat Madhurâ, kong-langkong masarakat Bhângkalan kaagungan budhâjâ andhâp asor. Kaagungan rasoghân adat khas sè bhâghus, sè bisa maramèyaghi kabhinnekatunggal-ika'an naghârâ Indonesia. Saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ pamator sè korang parjhughâ, ta' langkong nyo'on sapora. Adhâ'âr kacèput sareng ghulâ mèra, manabi bâdâ sala lopot, ta' langkong nyo'on sapora. Entar pasar mellèya dârâ, ètonowa ngangghuy kaju kokos. Manabi panjhennengngan lakè' Madhurâ, ngèrèng, jhâ' todus ngaghem tongkos. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah peserta penampilan dengan nomor 12. Selanjutnya kami panggil Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 13. Kepada dewan juri, inilah peserta penampilan dengan nomor 13. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ Siti Zahira dhâri UPTD SMP 3 Bhângkalan. Para bapa', para èbhu, sareng para rabu sadhâjâ, kong-langkong dâ' dewan juri sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèrèng ngojhungngaghi sokkor ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèngè rahmat sareng hidayahèpon sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è arè samangkèn èparèngè kasaèyan sehat wal afiat. Kantos para rabu sadhâjâ, kèngèng areng-sareng è dhâlem papangghiyân èngghi panèka mèrengngaghi pidato kalabân tema Mamaju Kabudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan. Shalawat tor salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè abhâkta bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâ' jhâlân sè loros. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, maksod sareng tojjhuwân papangghiyân è arè samangkèn èngghi panèka sala sèttong budhâjâ sè bâdâ è Bhângkalan, èngghi panèka bâdâna roka tasè'. Bhâdhân kaulâ ajhârbâ'âghi ponapa sè èmaksod roka tasè' sareng tojjhuwân bâdâna roka tasè'. Panèka bhâsaèpon èbâdâ'âghi sareng orèng Majeng. Roka tasè' aropa'aghi bâgiyân dhâri tradisi otabâ adhât masyarakat sè bâdâ è pasèsèr Bhângkalan, sè ampon dhâddhi lalampa'an dhâri para seppo kantos dhâddhi kabudhâjâ'ân. Hakèkat dhâri bâdâna roka tasè' saongghuna sopajâ dhâlem nyarè jhuko' èparèngè kasalameddhân kalabân hasèl sè bânnya'. Salaèn dhâri ka'dinto, roka tasè' èngghi panèka lalampa'an sè ngojhurraghi rasa sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhât otabâ kabiyasa'an roka tasè' bisa marabu orèng dhâri dhâlem naghârâ kantos mancanagara, sopajâ senneng bisa ngatorraghi tatèngghun cem-macem budhâjâ sè bâdâ è Bhângkalan. Èngghi panèka sala sèttong bisa mamaju wisata sè bâdâ è Bhângkalan. Rokata sè panèka parlo bâdâ salanjhângnga jhâman. Salaèn dhâri ka'dinto, rokata sè arep aghânto'aghi bab sè parlo èngghi panèka aparèng pangajhârân dâ' bârghâ sopajâ asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaèn panèka, sala sèttong atèyar dâlem ajâgâ sareng arabât kabhudhâjâ'ân jhughân bisa matombu potensi wisata lokal. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, cokop saka'dinto pamator bâdân kaulâ. Manabi bâdâ tor-ator sè korang parjhughân, ta' sordu' dâ' pangghâliyân, ta' langkong nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Malar moghâ sè sakonè' panèka bisa dhâddhi bânnya' pangghunana. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beri tepuk aplaus yang meriah buat adik nomor 13. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 14. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rizal dari SMP Negeri 5 Bangkalan. Mètrèng kabudhâjâ'ân Madhurâ è kottha Bhângkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi para dewan juri. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi para rabu tor sadhâjâ ca-kanca sè sanget kaulâ tarèsnaè. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, ngèrèng amojhi sokkor ka Ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kalabân rahmat tor hidayahèpon, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa akompol ngarabuwi papangghiyân ka'dinto dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Salatullah wassalamuhu, moghâ-moghâ tettep èatorraghina dâ' junjunganèpon Nabi kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâri alam jahiliyah kantos ka alam sè terang-benderang, èngghi panèka aghâma Islam. Para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, komalancang abdhina tor-mator è ajunan para rabu sadhâjâ. Kong-langkong mongghu dâ' para seppo, abdhi nyo'on èdhi tor sapora. Cangkolang abdhina naddhek è ajunan para rabu sadhâjâ, tadâ' laèn terro nyambhungnga pangèsto tor panganggep. Padâ ajhâr tor-mator ngaghem bhâsa Madhurâ kaangghuy rambhâghân dâlem nyèkabhi kabâdâ'ân kabudhâjâ'ân Madhurâ sè bâdâ neng kottha Bhângkalan sè sajân arè sajân sorem. Sè kapèng sèttong, è jhâman samangkèn, kalabân bâdâna Ghâlâdhâk Suramadu, Bhângkalan, sè tamaso' sè kabupaten palèng semma' sareng kottha Sorbhâjâ, adhâddhiyâghi Bhângkalan aropa'aghi sala sèttong kottha tojjhuwân kawasan industri sè bânnya' èlèrèk sareng orèng lowar. Bânnya' rèng manca sè dâteng alir-gumilir kaangghuy ngarabuwi Bhângkalan. Sanaos kaangghuy mokka' usaha, namong sakeddhâr terro onènga kaèndhâ'ân alam wisata sè bâdâ neng kottha Bhângkalan. Hal sè sapanèka adhâddhiyâghi kaontongan sè positif dâ' lajuna partombuwân ekonomi sè bâdâ neng kottha Bhângkalan. Namong, è sisi laèn, panèka jhughân bhâkal dhâddhi ancaman dâ' lajuna partombuwân ekonomi sè bâdâ neng kottha Bhângkalan. Bhângkalan bhâkal obus amarghâ bânnya' kabudhâjâ'ân sè èkèkès sareng kabudhâjâ'ân orèng lowar sè dâteng dâ' ka kottha Bhângkalan. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mèla dâri ka'dinto abdhi marasa ngennes, sossa atè manabi para anom korang parduli, korang parjhughâ è dâlem tèngka bhâsa. Mèlaèpon, cè' parlona menorot bâdhân kaulâ, mongghu dâ' para anom, ajhâr tor mètè sokla tèngka sè bhâghus dâri para seppo Madhurâ, kong-langkong è kottha Bhângkalan. Sè sapanèka jhughân è dâlem bab kasennèyan è kottha Bhângkalan parlo èrabât tor èpèyara, lebbi-lebbi cè' saèna manabi tempat-tempat wisata sè bâdâ neng kottha Bhângkalan èbâdhi pagelaran-pagelaran kasennèyan Madhurâ. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, cokop saka'dinto bisaos pamator dâri bâdhân kaulâ, manabi bâdâ tor-ator sè korang parjhughâ, abdhi nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ngala' andhuk kabudiyân mano' kèyong è ghepporra, sè korang sondhu dâ' pangghâliyân ta' langkong nyo'on sapora. Bhângkalan maju, Bhângkalan parjhughâ. Akhirul kalam, billahi taufiq wal inayah, tsumma salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah penampilan peserta dengan nomor 14. Kepada dewan juri, selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 15. Nyamana abdhina Ceris Talita Gusman, dâri UPTD SMPN 2 Bhângkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ juri, bapa', èbhu sareng ca-kanca sè sanget abdhina tarèsnaè. Langkong dhimèn ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng kasèhadhân sareng kajhâmbhârân è dhâlem kaodi'ân ka'dinto. Shalawat salam-salam malar moghâ èatorraghiyâ ka ajunan èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon abhekta abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâri kabâdâ'ân sè peddheng dâ' kabâdâ'ân sè senneng. Para rabu sareng tarètan sè abdhina tarèsnaè. La ampon kasohor dâ' man-ka'dimman kottha Bhângkalan sè sanget abdhina tarèsnaè. Kalabân pangrajin bhâtik sè saè, otamaèpon Kecamatan Tanjung Bumè. Kadhiyâ ampon ngaonèngè dâ' Kecamatan Tanjung Bumè? Èngghi, kecamatan sè palèng dâjâ è Kabupaten Bhângkalan. Kadhiyâ ampon ngaonèngè aponapa kecamatan ka'dinto bisa kasohor dâ' man-ka'dimman? Èngghi, Kecamatan Tanjung Bumè ka'dinto bisa kasohor kalabân kennengnga pangrajin bhâtik sè saè. Para rabu sè padâ parjhughâ. Bhâtik ka'dinto sèttong kajhunellan orèng aghâmbhâr è kaèn sè èbârnaè. Bâdâ ghâmbhâr bu-tombuwân, kèbân, bân kembhângan sè èbârnaè. Dhâddhi sala sèttong budhâjâ Indonesia sè ampon kasohor dâ' santero dhunnya. Tamaso' bhâtik sè bâdâ è Madhurâ, otamaèpon ghântongan dâri Tanjung Bumi. Namong sabellummèpon, abdhina mator patanya dâ' ca-kanca sadhâjâ, èpon sabbhân-sabbhân saponapa arè bhâtik ka'dinto? Bâdâ sè onèng? Para rabu sè abdhina tarèsnaè. Bâkto tangghâl 2 Oktober, UNESCO ngakonè jhâ' bhâtik ka'dinto dhâddhi barisan naghârâ Indonesia. Mèla dâri ka'dinto, è bhân-sabbhân tangghâl 2 Oktober, warghâ Indonesia ngaghâm bhâtik sè bâdâ è bâng-sabâng, tamaso' dhaèra Bhângkalan. Bâdâ bhâtik Pamekasan, cora' sareng bârnana sanget sènat. Ana bârna konèng, biru, bân mèra. Bâdâ jhughân bhâtik Tanjung Bumè sè maradhini jherrè' dâri bhâtik Madhurâ. Bân manabi èaghâm orèng dhisa saè, orèng kottha saè, ponapa polè èaghâm para menteri presiden? Dhuh la, cè' saèna. Madhurâ tarètan, lerres tarètan. Ca-kanca sè abdhina tarèsnaè. Manabi panjhennengngan adduwân kerrabhân sapè bân adduwân kacong cepping, è dhisa pastè èbâdhi sarong otabâ sampèr. Pastè bhâtik Tanjung Bumè sè èsebbhut rasoghân aghungan Madhurâ, bân panotop sèra sè èsebbhut tongkos sè samangkèn kodhu èghuna'aghi è sanèyap arè Rebbhu dâ' bapa' ghuru sadhâjâ bân pongghâbâ lakè'. Ampon, tarètan, cè' saèna manabi atongkosan, sajjhâ' èkatèngal ghâghâ, ghântheng, pasèra'a sè ta' terro orèng Madhurâ, manabi èkatèngal sè binè' raddhin, adhep asor, pajhâlânna nètèr kalènang. Manabi akadinto. Raddhin konèng pottrè Madhurâ, pajhâlânna nètèr kalènang, èdheng-pandheng ta' abhusènè. Mon nèngalè pottrè Madhurâ. Tan-tarètan sadhâjâ, sopajâ bhâtik ka'dinto pagghun èkalobâri è sanèyap sakola'an, kantor, kodhu ngangghuy bhâtik. Dhân bânnè namong èkaghâbây kalambhi, namong èbâdhi tas, sandal, bân taplak mèja. Ca-kanca sè sanget abdhina tarèsnaè. Kèrana, namong saka'dinto pamator abdhina, manabi bâdâ parjhughân sè korang, abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Kèngèng budhâjâ sè bâdâ è Bhângkalan, Madhurâ, bân Indonesia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada peserta nomor 15. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 16. Kepada dewan juri, inilah penampilan nomor 16. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalaghi, asmana abdhina Khairun Nisa Riyadi dhâri SMP 3 Bhângkalan. Para bapa', para èbhu, sareng para rabu sadhâjâ, kong-langkong dâ' dewan juri sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèrèng ngonjhungngaghi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èparèng rahmat sareng hidayaèpon sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è arè samangkèn èparèngè kasaèan sehat wal afiat. Kantos para rabu sadhâjâ kèngèng areng-sareng è dhâlem papangghiyân, èngghi panèka mèrengngaghi pidato kalabân tema Mamaju Kabudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan. Shalawat tor salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè abhâkta bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâ' jhâlân sè loros. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, maksod sareng tojjhuwân papangghiyân è arè mangkèn èngghi panèka sala sèttong budhâjâ sè bâdâ è Bhângkalan, èngghi panèka bâdâna roka tasè'. Bhâdhân kaulâ jhârbâ'âghi ponapa sè èmaksod roka tasè' sareng tojjhuwân bâdâna roka tasè'. Panèka bhâsaèpon èbâdâ'âghi sareng orèng majâng. Roka tasè' aropa'aghi bâgiyân dhâri tradisi atau adat masyarakat sè bâdâ è pasèsèr Bhângkalan, sè ampon dhâddhi lalampa'an dhâri para seppo kantos dhâddhi kabudhâjâ'ân. Hakèkat dhâri bâdâna roka tasè' saongghuna sopajâ dhâlem nyarè jhuko' èparèngè kasalameddhân kalabân hasèl sè bânnya'. Salaèn dhâri ka'dinto, roka tasè' èngghi panèka lalampa'an sè ngonjhu'aghi rasa sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân nè'mat sè dhâddhi papareng kalabân hasèl majâng. È dhâlem roka tasè', bhâsaèpon èbâdâ'âghi pamaosan du'a areng-sareng para ulama, orèng majâng kalabân cara Islami. Adat atau kabiyasa'an roka tasè' bisa marabu orèng dhâri dhâlem naghârâ kantos manca naghârâ. Sopajâ senneng bisa ngatorraghi tatangghun cem-macem kasennèyan budhâjâ Bhângkalan. Roka tasè' polo bâdâ salanjhângnga jhâman. Salaèn è ka'dinto, roka tasè' aghândhuwâghi bhâb sè pello, èngghi panèka apareng pangajhârân dâ' bârghâ sopajâ asokkor. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, cokop saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ tor-ator sè korang parjhughâ, ta' sorodhu dâ' bâghâliyân. Ta' langkong nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Malar moghâ sè sakonè' panèka dhâddhiyâ bânnya' pangghunana dâ' sadhâjâ masyarakat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada adik nomor 16. Berikutnya kami panggil peserta dengan nomor 17. Ya, boleh. Turun. Ya, oke. Ya. Nyama abdhina Aditya Raffi Rabbani dhâri UPTD SMPN 2 Bhângkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sadhâjâ juri sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, para rabu sè padâ parjhughâ, langkong dhimèn ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng rahmat sareng hidayaèpon, saèngghâ abdhina sareng panjhennengngan èparèngè kasaèan. Sholawat sareng salam malar moghâ tettep èatorraghiyâ ka ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon abhâkta dâ' jhâlân sè loros. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Bhângkalan sala sèttong dhaèra sè kalonta' sareng sebbhudhân Kottha Sholawat, sè bânnya' nyèmpen cem-macem kabudhâjâ'ân. Molaè dhâri andhâp asor manabi abu-dhâbu, rasoghânèpon sè èkennal sareng sebbhudhân rasog pèssa'an, bârna sè mayolo' dhâddhi ciri khas dhâri Madhurâ. Upacara adat, upacara kaagama'an, tor dhâ'ârân sè ampon kalonta' dâ' manca naghârâ. Namong, amarghâ kamajuwân teknologi sè ampon dâpa' dâ' ngangodhâdhân jhâman samangkèn, akerra bânnya' na'-kana' sè loppa dâ' kabudhâjâ'ânna kadhibi'. Langkong senneng aghuna'aghin kabudhâjâ'ân naghârâ lowar. È Bhângkalan bâdâ budhâjâ sè khas sè para' èlanga amarghâ parkembhângan jhâman. Èngghi ka'dinto karabhân sapè otabâ adduwân bâlâpan sapè sè èbâdâ'aghi bulân Agustus kantos September. Tradisi karabhân sapè èbâdâ'aghi bhâdhi ngatorraghiyâ sokkor ka Junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dimma sè asallèpon tana Madhurâ kerrèng, samangkèn ampon laddhu kèngèng bhâdhi atanè. Saèngghâ sè asallèpon orèng Madhurâ bânnya' majâng nyarè jhuko' ka tasè', samangkèn ampon kèngèng bhâdhi atanè. È sèttong nalèka bâdâ ulama Songonep sè asmaèpon èngghi ka'dinto Syekh Ahmad Baidawi otabâ Pangèran Katandur sè aparèng onèng kadhi ponapa carana atanè kalabân aghuna'aghi duwâ' perrèng sè èsebbhut sareng nangghâlâ otabâ salaghâ. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Abdhina nèka ngangodhâdhân. Namong, abdhina ta' loppa dâ' tradisi karabhân sapè. Akadhi ka'dinto. Sabbhân taon è Madhurâ, la tanto rammè. Rammè ponapa? Rammè kalabân bâdâna karabhân sapè. Bânnya' orèng manca padâ dâteng dâri jhâu. Parlo napa? Parlo nèngghuwâ karabhân sapè Madhurâ. Ngèrèng, pasèra sè onèng syair lagu ka'dinto? Èngghi, lagu Karabhân Sapè. Asal muasal bâdâna karabhân sapè kalabân tojjhuwân terro ngangonèna sapèna pasèra sè palèng santa' paburuna. Orèng Madhurâ ngobu sapè sareng aghârâp sabâ terro dhuli marèya pas èpadhâddhi tradisi karabhân sapè sè èbâdâ'aghi è bân-sabbhân taon salastarèna panèn padi. Sabellumma èaddun dhimèn sapèna, èara' dhimèn akalèlèng èrèngè tabbhuwân saronèn. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Tradisi karabhân sapè panèka ampon ta' èkennal sareng ngangodhâ'ân jhâman samangkèn, polana kabudhâjâ'ân lowar lebbi èkaleburi sareng ngangodhâ'ân jhâman samangkèn. Ngèrèng abdhina sareng panjhennengngan ngobâ aghâbân kona, adhâddhiyâghi tradisi karabhân sapè ta' kantos èlang. Èmolaè dhâri abdhina sareng panjhennengngan padâ ajâgâ sopajâ tradisi karabhân sapè kasohor ka saantero Indonesia kantos manca naghârâ. Ngèrèng dhâddhi ngangodhâ'ân sè saè, sè tarèsna dâ' budhâjâ Madhurâ, malestarèyaghi budhâjâ Madhurâ, sareng makosorraghi budhâjâ Madhurâ. Salam sèttong dârâ. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, namong sangka'dinto bisaos pamator dhâri bâdhân kaulâ. Manabi bâdâ pamator sè korang parjhughâ, abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Malar moghâ dhâddhi manfaat dâ' abdhina sareng panjhennengngan. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beri aplaus yang meriah untuk peserta nomor 17. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 18. Kepada dewan juri, inilah peserta penampilan dengan nomor 18. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Langkong dhimèn ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng kasèhadhân tor kajhembhârân è dhâlem kaodi'ân ka'dinto. Shalawat sareng salam malar moghâ èatorraghi ka ajunanèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon abhâkta abdhina sareng panjhennengngan dhâri kabâdâ'ân sè petteng dâ' kaodi'ân sè senneng. Para tarètan sè padâ molja, namong parlo abdhina sareng panjhennengngan ngaonèngè dhimèn ponapa artè dhâri budhâjâ. Menurut Konjerningrat, budhâjâ aropa'aghi sèttong sistem otabâ pamangghi rassa sareng kalakowan sè èasèllaghi sareng manossa dhâlem kaodi'ân. Artèna, budhâjâ ka'dinto bâdâ amarghâ bâdâna interaksi manossa dhâlem kaodi'ân è masyarakat. Budhâjâ aropa'aghi sèttong ciri khas è sèttong dhaèra. Mala dhâri ka'dinto, jhâ' kantos mosna kodhu èlastarèyaghi, sopajâ ana' katoronan ka'dinto jhâ' ngaonèngè kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Indonesia, otamaèpon è Bhângkalan. Carana kadhi ponapa? Carana ajhâr budhâjâ sè bâdâ è Indonesia, otamaèpon è Bhângkalan, molaè dhâri rasoghân, adat kabiyasa'an, dhâ'ârân sè khas, sareng tèngka pola sè ampon kalampa è ka'dinto. Madhurâ akadhuwân bânnya' budhâjâ sè ana-bârna. Namong, manabi na'-kana' samangkèn èpakon nyebbhuttaghi, bânnya' sè ta' onèng. Ngèrèng, pasèra sè ngonèngè? Budhâjâ ponapa sè ampon kasohor è Madhurâ, mala kantos dâ' mancanegara? Bâdâ sè onèng? Èngghi, kerrabhân sapè. Sèng ka'dimma, duwâ' sapè sè èadu palèng santa' paburuna, sèng ghâlluwân dâpa' ka enjâr ka'dinto sè mennang. Para tarètan sè padâ molja, menorot carèta, dhimèn bâdâ ulama asmaèpon Syekh Ahmad Baidawi ngaonèngè carana namen padi. Amarghâ zaman dhimèn tana Madhurâ kerrèng, tandhus, sareng nèmor. Saèngghâ manabi èsangghâlâ, tana sèng ghârrâ ka'dinto dhâddhi ghembur tor bisa subur. Kalabân arebbhân asokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng rejekkè sèng sanget bânnya'. Dhâri sal-muasal ka'dinto kantos samangkèn tettep èbâdâ'aghi kerrabhân sapè Madhurâ, namong bânnè è sabâ. Para rabu sè padâ parjhughâ, kerrabhân sapè Madhurâ sala sèttong kabudhâjâ'ân sè samangkèn para' èlanga. Bânnya' na'-kana' ngodâ ta' ngaonèngè, mala ta' toman nèngghu kerrabhân sapè Madhurâ. Cèpon, kona. Mala sè èkasennengngè tatèngghun sè asalla dhâri mancanegara. Nge-band, nge-dance, amaèn game, bân salaènna sèng sanget korang parlona mala ghângghu dâ' pangajhârân. Ngèrèng, kerrabhân sapè Madhurâ kodhu èjâgâ, jhâ' kantos mosna. Para tarètan sè padâ parjhughâ, samangkèn abdhina sareng panjhennengngan odi' è tengnga-tengngana kaodi'ân sè dinamis sè terros noro'è kamajuwân zaman. Namong, akibat dhâri ka'dinto, lo' èghâressa jhâ' abdhina sareng panjhennengngan èpabudhu kalabân ta' langsong matè'èn kabudhâjâ'ân dhibi', namong èghântè sareng kabudhâjâ'ân dhâri naghârâ lowar. Bânnè ta' ollè narèma kabudhâjâ'ân lowar, Ka'. Namong, jhâ' kabudhâjâ'ânna dhibi' èkaloppaèn bân kodhu èsarèng. Sèng saè èyatorè pondhut, sè korang saè ngèrèng buwâng. Abdhina sareng ngangodhâdhân kèngèngnga ajâgâ, alestarèyaghi, sareng mamaju kabudhâjâ'ân Madhurâ, otamaèpon è Bhângkalan. Para bapa', para èbhu sè padâ parjhughâ, abdhina sè dhâddhi penerros naghârâ jhâ' ngennessa, amarghâ bânnya' budhâjâ sè dhimèn kasohor samangkèn para' èlanga mala tadâ' sama sakalè. Abdhina mènangka bâkkèl dhâri ngangodhâdhân nyo'ona pètodhu' dhâ' para saseppo, pamarènta, otamaèpon sadhâjâ budayawan Madhurâ bhâdhi ngalestarèyaghi. Alhamdulillah, samangkèn bânnya' atoran pamarènta nojjhu dhâ' palestarèyan ka'dinto. Akadhi, è sanèyap tangghâl 24, kodhu ngangghuy rasoghân pèsa'an sareng marlèna. Mala samangkèn, sabbhân arè Rebbhu, bapa'-bapa' pongghâbâ kodhu ngangghem tongkos sè aropa'aghi ciri khas dhâri Madhurâ, otamaèpon è Bhângkalan. Para tarètan sè padhâ parjhughâ, namong saka'dinto pamator dhâri abdhina. Malar moghâ abdhina sè dhâddhi panerros naghârâ kèngènga ajâgâ, alestarèyaghi, sareng mamaju kabudhâjâ'ân Madhurâ. Amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 19. Iya. Hah? Oh, mau dipegang aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Rama sareng èbhu sè bâdhân kaulâ ta'dhimi, sadhâjâ juri lomba pidato bhâsa Madhurâ sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèngè rahmat sareng hidayah, kantos arè samangkèn abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi-pangghi è dhâlem papangghiyân ka'dinto. Sè saterrossèpon, bellas asè'èpon Allah moghâ teptebbhâ kaatora dâ' Ghustè Panodhân abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ. Èngghi panèka Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè madhâddhiyaghi alam sorom petteng dhâddhi terrang, atè rekkong dhâddhi tennang, tèngka bhâghus dhâddhi paddhâng. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, Indonesia kadhâddhiyân dhâri pan-bârâmpan polo, soko bhângsa, bhâsa, sareng budhâjâ. Budhâjâ bhângsa Indonesia ka'dinto bânnya' macemma. Mèlana dhâri ka'dinto èpangaroè sareng adat kabiyasa'an otabâ tradisi kaodi'ân rèn-arènna. Budhâjâ ghâpanèka harta sè ta' kennèng ghântèyaghi. Mèlana dhâri ghâpanèka, torè areng-sareng para ngangodhâdhân ngaonèngè dâ' budhâjâ sè bâdâ è naghârâ Indonesia. Otamaèpon dhâri polo asalèpon para rabu sadhâjâ, polo Madhurâ. Budhâjâ polo Madhurâ aropa'aghi bhâsa, sennè, upacara adat, paanabhân, sareng dhâ'ârân sè khas. Sè kapèng sèttong, budhâjâ sè wajib èkaonèngè, èngghi panèka bhâsa Madhurâ. Matombu bhâsa Madhurâ parlo èghungghung dhâri sadhâjâna bârghâ Madhurâ. Bânnya' apatotor orèng Madhurâ ka'dinto ta' sadhâjâna aghuna'aghi bhâsa Madhurâ. Aponapa marghâna, tarètan? Ngangodhâdhân aromasa gengsi aghuna'aghi bhâsa Madhurâ. Kantos ta' bhunga polè aghuna'aghi bhâsa Madhurâ. Ngangodhâdhân jhâman samangkèn lebbi senneng nyapa ka kancana sareng sapa'an, "Hai, guys," ètèmbhâng, "Assalamualaikum, tarètan." Duh, ngennes rassana. Jhâ' sampè' bhâsa Madhurâ anyong otabâ èlang è bingkèng arè. Otamana, mongghu dâ' ngangodhâdhân ngèrèng pèyara. Rabât areng-sareng bhâsa Madhurâ panèka nyoprè, pagghun langgheng tor teptebbhâ dhâddhi peduman mongghu masyarakat Bhângkalan. Para rabu, dewan juri, sareng sadhâjâna peserta lomba sè abdhina amolja'aghi. Sè kapèng duwâ', budhâjâ è dhâlem seni. Sala sèttong sè palèng kasohor kantos ka mancanegara, èngghi ka'dinto sè segghut èlaguwaghi. Eh, sapè buru dhuli buru, eh, sapè mèngkir dhuli mèngkir. Ngèrèng, pasèra sè onèng lagu panèka? Èngghi lerres, panèka lagu Kerrabhân Sapè. Bâdâ jhughân upacara rokat tasè' sè kantos samangkèn segghut èlakonè sareng rèng-orèng Majâng è Kacamadhân Sapolo. Bâdâ tumpengan, cèthagghâ sapè sareng embi' sè èlanyo'aghi è tengnga tasè'. Sareng ta' kala saèna cem-macemma paanabhân sè bâdâ è Kabupaten Bhângkalan. Bâdâ Pantai Siring Kemuning, Pantai Rongkang, Pantai Sembilangan, Gua Potè, bân salaènnèpon. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, ngèrèng kasadhâjâna ngangodhâdhân sareng bârghâ Bhângkalan, molaè dhâri bhâdhân dhibi' sareng ngèrèng ngajhâk orèng laèn kaangghuy ngaghâli tor malanggheng kabudhâjâ'ân Bhângkalan, sopajâ kabudhâjâ'ân Bhângkalan ta' èlang mosna marghâna kacèccè'an-kacèccè'an kabudhâjâ'ân manca sè ta' sorop atau sè ta' cocok sareng kabudhâjâ'ân orèng Madhurâ. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, ka dhâpor ngala' ghulâ, ka somor ara-kora. Sè ka'dinto pamator kaulâ, sala lopot nyo'on sapora. Cokop sè ka'dinto bisaos pamator kaulâ. Moghâ sè sakonè' ka'dinto madhâddhiyâghiyâ bânnya' manfaat ka panjhennengngan sadhâjâ. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada peserta dengan nomor 19. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 20. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè molja tim juri, Bapa', Èbhu, sareng para rabu sadhâjâ. Ta' loppa jhughân ca-kanca sè kaulâ tarèsna. Ngèrèng dhimèn abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ amojhi sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng nè'mat sehat sareng kasalameddhân. Saèngghâ abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa tapangghi kalalampa'an ka'dinto. Shalawat jhughân salam èatorraghi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ ka jhâlân sè loros tor saè. Para rabu sè abdhina molja'aghi. Kabhudhâjâ'ân aropa'aghi hasèl dhâri bhudhâjâ, èngghi ka'dinto hasèl lalampa'an sareng ghâbâyân pèkkèran manossa sè saè, akadhi kapartajâ'ân, kasennèyan, sareng adhât pola tèngka sè saè. Profesor Doktor Koentjaraningrat, Bapa' Antropologi Indonesia adhâbu, "Kabhudhâjâ'ân manabi èartèyaghi èngghi ka'dinto sadhâjâ pangghâliyân sareng hasèl sè èkaollè manossa, sè kodhu èbiyasa'aghi kalabân ajhâr, jhughân sadhâjâ hasèl kasaèyan tèngka lako." Para rabu sè abdhina molja'aghi. Bhângkalan èkennal kalabân sebbhudhân Kottha Salak. Namong dhâri ka'dinto bânnya' bhudhâjâ sè kodhu èangka' kalabân arebbhân sopajâ bhudhâjâ ka'dinto lebbi maju. Ponapa bisaos kabhudhâjâ'ân sè bâdâ è Kabupaten Bhângkalan? Kapèng sèttong, tongkos otabâ odhâng tongkosan. Tongkos dhâddhi rasoghân kaangghuy sèra lalakè'. Tongkos ka'dinto ampon dhâddhi rasoghân kaangghuy sèra molaè dhimèn, dhâri jhâman kona kantos samangkèn. Panotop sèra ka'dinto padâ sareng cem-macemma kèbân tasè'. Èngghi ka'dinto bâlângkas sè lebbi èkennal kalabân mè'-èmè'. Sè ka'dinto para' padâ'â sareng bhujud bâgiyân bâdhi tongkos sè aghâdhuwân bunto'. Kapèng duwâ', bâtek ghântongan. Bâtek ghântongan aropa'aghi bâtek sè cara abâdhi aparèng bherna èremrem è dhâlem ghântong. Ritual khusus sareng kalongeddhân abâdhi bâtek ghântongan, ta' dhin-bâdhin orèng sè sanggup nyerrep èlmona. Kapèng tello', tari topèng patèngtèng. Ghi' dhimèn, tari topèng patèngtèng èghuna'aghi bâdhi lalampa'an kaagama'an, aropa malakè'è somor sareng nyo'on toronna ojhân. Kalabân aobâna jhâman, aghigser dhâddhi sennè tatengghun. Sempet jhughân èlampa'aghi è lalampa'an HUT TVRI sè kapèng 25, è taon 1984. Caraèpon mamaju kabhudhâjâ'ân akor sareng dhâng-ondhâng nomer 5 taon 2017, bab mamaju kabhudhâjâ'ân. Cara-cara sè saè dhâlem mamaju kabhudhâjâ'ân èngghi ka'dinto: aparèng parlindhungan, abâdhi pamajuwânèpon, amanfaataghi kabhudhâjâ'ân kasebbhut, sareng aparèng pembinaan. È bulân Februari taon 2017 sè tapongkor, Kabupaten Bhângkalan ngajuwâghi odhâng tongkosan otabâ tongkos dhâddhi bârisân bhudhâjâ. Ehtèyar ka'dinto èlampa'aghi sopajâ èakowè dhâddhi bârisân bhudhâjâ nasional. Pamarènta Kabupaten Bhângkalan dâ' sadhâjâ ASN kodhu ngaghem tongkos è bân-sabbhân arè Rebbhu. Tamaso' jhughân dâ' rèd-morèd sè bâdâ è Kabupaten Bhângkalan. Sabbhân bulân, è sanèyap tangghâl 24, kodhu ngaghem rasoghân adhât. Para bapa' pamarènta, bhâdhân kaulâ sanget adhukung manabi mawajibbhâghi jhughân bâtek, khususèpon bâtek ghântongan, è lingkungan pamarènta'an otabâ sakola'an. Tangghâl 4 Maret 2022 sè tapongkor, Disbudpar Kabupaten Bhângkalan mabâdâ'âghi ghun-tèngghun sennè è TRK, èngghi ka'dinto ghun-tèngghun bhudhâjâ topèng patèngtèng. Pangarep sareng tojjhuwân sopajâ bhudhâjâ topèng patèngtèng bisa èkaonèngè sareng ngangka' sennè kasebbhut. Bânnya' pamangghi sè ngoladhi tari topèng patèngtèng kasebbhut adhâbu, bahwasanèpon kasennèyan kasebbhut ta' kala kalabân Bali jhughân Jogja. lalampa'an lomba pidato bhâsa Madhurâ ka'dinto sè sabbhân taon èlampa'aghi, tamaso' sala sèttong cara mamaju kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Kabupaten Bhângkalan. Ka'dinto buktè pamarènta Kabupaten Bhângkalan kalabân cè' adhrengnga sareng jun-nojjhu alampa'aghi cara sè bhâghus tor saè dhâlem mamajuwaghi kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Kabupaten Bhângkalan. Pangarep dhâri bhâdhân kaulâ sè palèng kaulâ arep èngghi ka'dinto bânnè pèra' kawâjibhân pamarènta bisaos. Namong kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy tettep ajâgâ sareng arabât kabudhâjâ'ân sè ampon bâdâ ka'dinto. Pessen dhâri Bapak Kepala Dinas Kabudhâjâ'ân sareng Pariwisata, Bapak Hasan Faisal. Kaangghuy na'-kana' ngangodhâdhân ollè amaèn gadget dhâlem aobâna jhâman, jhâ' sampè' loppa ka kabudhâjâ'ân bângaseppo. Jhughân jhâ' loppa ngoladhi Museum Cakraningrat kaangghuy nambâ èlmo sareng ngaonèngè sajhârâna Kabupaten Bhângkalan. Lerres ka'dinto, Pa'? Para rabu sè abdhina molja'aghi. Saka'dinto pamator abdhina, manabi bâdâ tor-ator sè korang parjhughâ, terotama dâ' dewan juri, abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah peserta nomor 20. Berikut kami panggil peserta dengan nomor 21. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi, para juri, para bapa', para èbhu, sareng para rabu sadhâjâ. Ta' loppa jhughân ca-kanca sè kaulâ tarèsna. Ngèrèng ngonjhughâghi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng nè'mat sehat sareng kasalameddhân sè ka'dimma bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa tapangghi è lalampa'an ka'dinto. Shalawat jhughân salam èatorraghi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon abhâkta bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka jhâlân sè loros tor saè. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, bâdhân kaulâ ka'dinto tolèn orèng Kamal. Dhâbuna orèng seppo bâdhân kaulâ dhimèn, bâkto mè-rammèna pelabuhan Kamal ka'dinto segghut tapangghi sareng orèng mancanegara kasebbhut orèng bulè. Bâdhân kaulâ mator patanya ka bulè ka'dinto, bâkto nètènè bèca, namong nyatana mèyosa ka lon-alon Bhângkalan bhâdhi ngoladhi karabhân sapè. Mèla dhâri ka'dinto, Kabupaten Bhângkalan cokop èkennal kantos ka lowar naghârâ ponapa kabudhâjâ'ânna. Salerressa, è Bhângkalan ka'dinto cè' soghina tor cè' bânnya'na macemmèpon kabudhâjâ'ân. Èyatorè, bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ jhârbâ'âghi tong-sèttong ponapa kabudhâjâ'ân Bhângkalan ka'dinto. Bhâsa. Bhâsa Madhurâ sala sèttong bhâsa sè unik è dhunnya, ghâdhuwân tello' ondhâghân, èngghi ka'dinto bhâsa enjâ' iyâ, bhâsa èngghi bhunten, sareng bhâsa èngghi enten. Opacara adat, rokat tasè', cocogân è bâkto bulân Molod, tellasan pètto' èkennal sareng tellasan topa', toron tana. Rasogan adat, tongkos, pèsa'an, marlèna. Roma adat, tanèyan lanjhâng sè bâdâ neng bhendhâng lao'na Kokop. Tarèyan adat, tarè topèng patèntèng sareng tarèyan Kaman Raka. Massa'an tor teddhâ'ân tradisional Bhângkalan, tajin sobi, topa' ladhâ, soto mata, bân laèn-laènèpon. Manabi adhâbu kabudhâjâ'ân èpastèyaghi akaè' kalabân wisata, èngghi ka'dinto wisata alam bân wisata religi. Kabupaten Bhângkalan ghâdhuwân Pasèsèr Talango, Pasèsèr Tengket, Gowa Potè, Pasarèn Aèng Mata sè bâdâ, Pasarèn Aèng Mata, sareng Maqbarah Syaikhona Muhammad Khalil. Pamèla ghâpanèka, bhâdhân kaulâ mèreng dhâri sala sèttong budayawan Bhângkalan bahwasanaèpon Kabupaten Bhângkalan ghâdhuwân karawidhân, bhâjâng, sareng topèng sè ampon aomor ratosan taon langkong towa dhâri topèng Patèntèng sè èpangghi è Vihara Pamekasan. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâri jhâjhârbâ'ân ka'dinto, jhâ' kabudhâjâ'ân Bhângkalan ta' kala sareng Bali. Namong, ponapa Bali bisa maju? Rahasiyaèpon èngghi ka'dinto Kabid Pariwisata sareng Kemenpora Serang Banten, Èbhu Mayarani Wulan adhâbu bâdâ tello' parkara, èngghi ka'dinto manossa, kapèng sèttong, manossa Bali ajâgâ ongghu dâ' budhâjâ bân tradisièpon. Orèng Bali ta' parduli budhâjâ lowar sè maso'. Kapèng duwâ', budhâjâ Bali. Budhâjâ Bali jhughân bânnya' macem èndâna kennengngan wisata sè èpartè kalabân bhâghus tor saè. Kapèng tello', wisata alam. Alam Bali èkaghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân alam sè bhâghus tor saè. Magersari Bali ajâgâ ongghu kabersèyanèpon. Dhâri katello onsor ka'dinto salèng adhukung, saèngghâ adhâddhiyâghi Bali dhaèra sè ngen-angen kalabân wisatawan kaangghuy abâli polè. Mètorot bhâdhân kaulâ, Kabupaten Bhângkalan jhughân ghâdhuwân dhâri tello' onsor ka'dinto. Langkong saè kadhi ponapa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sodhi ngalestarèyaghi tor ajâgâ kabudhâjâ'ân è Bhângkalan ka'dinto. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kodhu asokkor ghâdhuwân bânnya' macemma kabudhâjâ'ân. Jhughân èbârisaghi sareng bângaseppo kalabân pangarep bisa ènikmati sareng sareng generasi salanjuttèpon. Manabi bânnè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, pasèra polè? Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, cokop saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ pamator sè korang parjhughân dâ' pangghâliyâdhân, ta' langkong bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berikut kami panggil peserta dengan nomor 22. Nyama abdhina Bim Zambina E Raja dhâri UPTD SMPN 2 Bhângkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wassalatu wassalam wa ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para bapa', para èbhu, para tarètan sadhâjâ sè padâ molja. Pojhi sokkor kaator dâ' Ghustè Allah, sabâb ta' rang-korang rahmat sareng nè'mat sè ampon kaator dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Shalawat sareng salam moghâ kaator dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâ' para kalowarga, para sahabat, tor moghâ-moghâ sadhâjâna ka'dinto kèngènga syafaatèpon. Para bapa', para èbhu sè molja, bâng-sèbângnga kennengngan ka'dinto padâ ghâdhuwân adat bi'-dhibi' èbâng. Pamarènta Kabupaten Bhângkalan makalowar sorat edaran sè atojjhuwâghi dâ' pongghâbâna sopajâ bân-sabbhân arè Rabbhu ngangghuy odhâng tongkos. Dâ' saronggi nompa'a taksi, bâkto sobbhu ngatèla' kokos. Èmottaghi dhâbuna Bapa' Bupati, bân-sabbhân arè Rabbhu ngangghuy odhâng tongkos. Para bapa', para èbhu sè molja, adat ka'dinto molaè kabidhi dhimèn ampon bâdâ, molaè dâri adat pola tèngka, tata krama, kantos dâ' adat kabudhâjâ'ân akadhi kasennèyan, kennengngan wisata, bân laèn-laènèpon. Bâdâna Kerrabhân Sapè sè sabbhân taon èlaksana'aghi sareng pamarènta sè èmolaè dâri tingkat kacamadhân kantos dâ' tingkat karesidenan panèka nandhâ'aghi jâ' pamarènta ka'dinto terros ajâgâ sopajâ Kerrabhân Sapè panèka jâ' sampè' èlang. Mèlaèpon ka'dinto, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ghâdhuwân kawâjibhân. Kadhi ponapa sopajâ adat, kasennèyan, kabudhâyâ'ân sè saè sè ampon toron-temoron sampè' sa'at samangkèn ka'dinto jâ' sampè' èlang. Kennengngan wisata sè ampon saè ngèrèng areng-sareng padâ ajâgâ jâ' sampè' èparosak. Ca'èpon orèng Bhângkalan, na'-kana' bârâ' tako' ka patè', sè andi' patè' orèng Saksak, sè jhubâ' torè pabeccè', sè beccè' jâ' sampè' èparosak. Para bapa', para èbhu sè molja, jhâlân sè atojjhuwâghi dâ' kennengngan wisata kodhu èpasaè sareng pamarènta, sopajâ orèng sè akalènjhâr arassa senneng tor bhunga atè. Bânnya' kennengngan wisata sè bâdâ neng Bhângkalan sè parlo èkaonèngè sareng masarakat Bhângkalan, kong-langkong masarakat Bhângkalan dhibi'. Bâdâ pamandiyan otabâ kolam rennang neng Jeddhi. Bâdâ jhughân wisata religi otabâ ziarah dâ' makam-makam para alim ulama, èngghi panèka pasarèyan Kyai Haji Muhammad Kholil neng Martajasah. Bâdâ jhughân makam-makam para rato Bhângkalan sè bâdâ neng pamandiyan air mata neng Resbâjâ. Adat sè ampon dhâddhi kabiyasa'an orèng Bhângkalan nyara pagghun lakonè ma'lè ta' kantos èlang. Conto, bâdâna upacara adat molaè dâri lahir kantos orèng dâpa' dâ' pasèdhâèpon bâdâ upacara adatèpon. Sadhâjâna panèka parlo terros èkalako jâ' sampè' mosna. Para bapa', para èbhu sè molja, sakalèyan aghi' ngèrèng bârisân sè ampon kasohor sampè' dâ' macanagara ka'dinto torè ajhârraghi dâ' ana' poto sopajâ ta' kantos èlang. Bâdâ nyanyian ka'issa', Pa'. Ngocol dârâ dâ' Malaja, tapak paklabu teppa' ka bâto. Adat Madhurâ, adat sè molja, ajhârraghi dâ' ana' poto. Lir saalir, lir saalir, alir, alir kung, lir saalir. Lir saalir, alir, alir kung. Kasennèyan tradisional akadhi tari otabâ tabbhuwân tuktuk bân tabbhuwân kalènang sè ampon kasohor sampè' dâ' macanagara ka'dinto, torè ajhârraghi dâ' dhât-ngodâdhân otabâ dâ' na'-kana' morèd è sakola'an, sopajâ kasennèyan ka'dinto ma'lè terros èkasennengngè sareng orèng Madhurâ. Bâdâ kèjhungnga orèng Bhângkalan. Laè, lang. Mon kollè jhâ' sampè' èlang, ta' iyâ? Ta' èngghi, Ka'? Para bapa', para èbhu sè molja, rassana ampon cokop pamator kaulâ. Moghâ'â bisa adhâddhi paèmot dâ' sadhâjâna kong-langkong dâ' kaulâ dhibi'. Ca'èpon orèng Bhângkalan, akalènjhâr nompa' motor, nemmo po'lot neng bilâk pora. Cokop ghân ka'dinto pamator, sala lopot nyo'ona sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah penampilan peserta dengan nomor 22. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 23. Perlu Bapak Ibu ketahui bahwasanya nanti kalau sudah adzan, adzan untuk duhur, break sebentar ya, Bapak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asepèda ka Sorbhâjâ, ngolak kopi bân ghulâ, para rabu sè molja, torè jawab salam kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para juri sè bâdhân kaulâ ta'dhimi, para bapa', èbhu, sareng sadhâjâ para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Pojhi, ngèrèng areng-sareng pojhi ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng rahmat sareng hidayah. Malar moghâ para rabu sadhâjâ ngaollè kacintaanna sareng ridho Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawatullahi salamuhu ngèrèng areng-sareng atorraghi ka ajunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para karabâtèpon, para sahabatèpon, termasuk bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ kèngèng syafaatèpon ila yaumil qiyamah. Amin, amin, Allahumma. Sadhâjâ rabu sè padâ parjhughâ, koma lancang, bâdhân kaulâ mator cangkolang mongghu ajunan sadhâjâ. Sè ka'dimma abdhina ajumenneng è ka'dinto kaangghuy ngèmottaghi ajunan sadhâjâ dâlem nyèkabi kabâdâ'ân bhâsa Madhurâ, otama'èpon è Kabupaten Bhângkalan sè sajân arè sajân lontor. Indonesia soghi kalabân budhâjâ, è bân-sabbhân kennengngan sareng suku bhângsa ghâdhuwân acem-macem budhâjâ lokal otabâ budhâjâ tradisional. Akadhi è Madhurâ. Kabudhâjâ'ân Madhurâ sala sèttongnga èngghi panèka bhâsa Madhurâ. Para rabu sadhâjâ onèng ka bhâsa Madhurâ? Insyaallah onèng, ghi. Bisa napa bhunten abu-dhâbu aghuna'aghi bhâsa Madhurâ? Panèka sampè' samangkèn sè dhâddhi pètanya sè rajâ. Arè atamba bulân, bulân atamba taon, taon atamba masa, kaodi'na orèng Madhurâ aobâ. Samangkèn bânnya' bârghâ Madhurâ sè aghuna'aghi bhâsa dhâri lowar Madhurâ. Aponapa mè' sapanèka? Amarghâ sala sèttong kalowarghâna katoronan dhâri lowar Madhurâ, sala sèttong kalowarghâna alako ka lowar Madhurâ. Tor sè palèng ngennes amarghâ aobâna jhâman. È jhâman samangkèn bânnya' na'-kana' ngodâ sè ta' ngalampa'aghi bhâsa Madhurâ. Amarghâ pangaro maso'na bhâsa dhâri lowar polo tor bhâsa manca. Contoèpon, bânnya' na'-kana' ngodâ sè todus adhâ-kandhâ ngangghuy bhâsa Madhurâ, todus anyanyi lagu abhâsa Madhurâ. Na'-kana' ngodâ jhâman samangkèn lebbi kapra mèreng lagu. Na'-kana' ngodâ jhâman samangkèn lebbi senneng adhâ-kandhâ ngangghuy bhâsa, lebbi senneng adhâ-kandhâ ngangghuy bhâsa Inggris, bhâsa Jepang, sareng bhâsa Korea. Torè, lebbi afal lirikka lagu sè ka'imma. Sapè buru dhuli buru. Du, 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 ping. Pastèna manabi na'-kana' ngodâ jhâman samangkèn lebbi kapra mèreng lagu sè kapèng duwâ', anyanyi Korea kèng ta' onèng ka maksoddhâ. Duh, kadhi ponapa? Pramèla dhâri sapanèka, pasèra sè ngaghâliyâ bhâsa Madhurâ? Pasèra sè maodi' bhâsa Madhurâ? Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâsa Madhurâ è Kabupaten Bhângkalan parlo èpèyara tor èrabât kaangghuy malanggheng kabâdâ'ânna, sopajâ pagghun tombu. Aponapa mè' sapanèka? Amarghâ bânnya' orèng Madhurâ sè sala kapra è dhâlem aghuna'aghi bhâsana dhibi', kong-langkong dhâ' na'-kana' ngodâ è Kabupaten Bhângkalan. Arabât nasib bhâsa Madhurâ èngghi panèka kalabân abiyasa'aghi abu-dhâbu aghuna'aghi bhâsa Madhurâ è sakola'an sabbhân arè Jum'at. Sopajâ morèd ta' coma onèng abhâsa Indonesia saos. Sè kapèng duwâ' èngghi panèka abâdhi konten YouTube, Instagram, otabâ TikTok sè aghuna'aghi bhâsa Madhurâ, sopajâ bârghâ Bhângkalan aghâdhuwân kennengngan akreasi dhâlem bhâsa Madhurâ. Bhâkal atamba bânnya' orèng lowar Bhângkalan sè ngabâs dhâ' budhâjâ Bhângkalan, kong-langkong kantos orèng mancanagara. Salaènna panèka, pamarènta Kabupaten Bhângkalan ampon ngalampa'aghi addhuwân maos puisi, pidato sè aghuna'aghi bhâsa Madhurâ akadhi sè èlakonè samangkèn. Abdhina sanget ghumbhira ngèrèng addhuwân panèka. Saè ongghu. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, saka'dinto pamator bâdhân kaulâ, parjhughâna bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ malanggheng tor mèyara bhâsa Madhurâ sè ampon ècèpta para bângaseppona. Ghâ-moghâ pamator sè sakonè' panèka bisa adhâddhiyâ manfaat dhâ' panjhennengngan sadhâjâ. Kaciput ghulâna mèra, sala lopot nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah penampilan peserta dengan nomor 23. Mohon petunjuk, Bapak juri, dewan juri, apakah break dulu apa gimana, Bapak? Karena sebentar lagi adzan. Gimana? Break sebentar, ya. Kepada peserta, karena sebentar lagi adzan, tanggung untuk nanti peserta tampil pas adzan, ya. Nanti diberhentikan. Kasihan juga, jadi dari dewan juri dimohon untuk break sebentar untuk mendengarkan adzan. Terima kasih. Lah, iya. Mungkin peserta bisa sembari makan siang ya, Adik, ya. Monggo, silakan. Apa cuman satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan? Delapan kurang delapan. Di-break aja, Pak, waktunya, Pak. Oh, iya. Kan nggak ada pesertanya ini. Tutup. Nah, ya. Kepada dewan juri, kami persilakan untuk kembali ke tempat karena acara akan segera kami mulai. Terima kasih kepada ketiga dewan juri karena sudah ada di tempat. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 24. Enggak, enggak, terlalu ke bawah. Ke atasan lagi. Ke atasan lagi. Nah, ya. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè molja tim juri, Bapa', Èbhu, sareng para rabu sadhâjâ. Ta' loppa jhughân ca-kanca sè kaulâ trèsna. Ngèrèng dhimèn abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ amojhi sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng nè'mat kasehatan sareng kasalameddhân, saèngghâ abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa tapangghi è lalampa'an ka'dinto. Shalawat jhughân salam èatorraghi ka Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ ka jhâlân sè loros tor saè. Para rabu sè abdhina molja'aghi, adhâbu bab Kabupaten Bhângkalan, tantona ampon abhâjâng jhâ' Kabupaten Bhângkalan panèka angghâdhuwân pan-saponapan adat budhâjâ sè bhidhâ sareng kabupaten laènnèpon, sè aropa'aghi rahmat sè cè' aghungnga dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè patot kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sokkorè. Namong, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ parlo ngaonèngè ponapa sè èkamaksod kalabân kabudhâjâ'ân panèka. Menorot Kamus Bhâsa Indonesia, kabudhâjâ'ân panèka aropa'aghi adat budhâjâ sè bâdâ molaè jhâman dhimèn kantos mangkèn pagghun bâdâ bân ta' kèngèng èobâ. Jhughân koncara ningrat ca'èpon ahli adhâbu jhâ' kabudhâjâ'ân panèka aropa'aghi pamangghi kona sè parlo èlestarèyaghi. Maghârsarè pasèsèr Bhângkalan, contoèpon bâdâ è Dhisa Kamal, ghâdhuwân budhâjâ sè saè èngghi ka'dinto budhâjâ praonan, sè èbâdâ'aghi sabbhân taon neng bulân Syawal arè kapètto' sè lumbrah èsambhât Tellasan Topa'. Namong samangkèn budhâjâ panèka ta' saè akadhi taon-taon sè atapangkor, alantaran korangnga dhâri dhukungan pihak pamarènta, jhughân maghârsarè ta' patè lebur polè nompa' prao. Pamator Bapa' Sulistiono mènangka mantan Kalèbun Kamal adhâbu, "Sajjhegghâ bâdâ ghâlâdhâk Suramadu, pas ampon bânnya' kapal kènè' èdhinggâllaghi, jhughân bânnya' prao sè rosak sabâb ampon ta' èghuna'aghi." Mèla dhâri ka'dinto, neng taon samangkèn, budhâjâ praonan ta' saè akadhi taon-taon sabellunna, sè aropa'aghi pangebbhât dhâri pandemi corona, sè èbâtessè budhâjâ praonan ghellâ' toron kantos 50%. Namong, è bâkto Tellasan Topa', dhâri pihak kapolisian tettep ajâgâ tor ngamanaghi sakobhângnga sopajâ aman jhughân ta' macet. Kepala Bidang Kabudhâjâ'ân sareng Pariwisata Bhângkalan, Bapa' Gemma Hendra ampon adhâbu jhâ' samangkèn pangaonèngan lebbi ètojjhuwaghi ka pangaonèngan bab sajaraèpon katèmbhâng kabudhâjâ'ân. Para rabu sè abdhina molja'aghi, adhâbu bab budhâjâ praonan è Tellasan Topa', aghândhu' filosofi sè sakral dâ' kaodi'ânna manossa, èngghi panèka Tellasan Topa', sè aghândhu' ma'na patang ngapora jhughân èngghi panèka topa' asal dhâri oca' topa'an sè aghândhu' artè ngako sadhâjâ salana, jhughân sareng ètandhâi kalabân adhâ'âr topa' areng-sareng jhughân pattang ngapora. Artè laèn dhâri topa'an èngghi panèka laku papat sè masaghi empa' sè amakna lebbârân, lobberrân, lebburan, sareng laburan, kalabân maksod ampon ngalaksana'aghi apasa neng bulân Ramadan. Biyasaèpon bâdâ dhâ'ârân sè anyama topa' ladhâ otabâ mulbi, sè aropa'aghi dhâ'ârân dhâri dhâghingnga sapè, tor èjhângkapè kalabân ghângan manisa, osè', tempe, sareng opor ajâm. Sè aghândhu' artè parnyo'onan sapora. Pramèla dhâri ka'dinto kaangghuy malastarèyaghi jhughân nombuwâghi parekonomèyan maghârsarè pasèsèr Bhângkalan kalabân cara salèng adhukung è antarana dhâri pèhak pamarènta kabupaten, kacamadhân, kantos dhisa sè bisa nombuwâghi wisata bahari kalabân mabâdâ'âghi adhuwân-adhuwân. Sala sèttongnga adhuwân amassa' kalabân tema dhâ'ârân khas tellasan topa'. Saka'dinto pamator abdhina, pangarep dâ' sadhâjâ maghârsarè sè bâdâ neng Bhângkalan bisa ngalastarèyaghi budhâjâ sè ampon bâdâ, sopajâ ta' èlang mosna. Langkong-langkong dâ' angangodâdhân tor bisa abhânto nombuwâghi parekonomèyan sè bâdâ neng pasèsèr Bhângkalan. Otama'èpon wisata, kasennèyan, jhughân dhâ'ârân sè aropa'aghi cèrè dhâri Kabupaten Bhângkalan. Abdhina nyo'on sapora manabi bâdâ pamator sè korang parjhughâ dâ' ajunan sadhâjâ. Langkong-langkong dâ' dewan juri, saka'dinto bisaos. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada peserta dengan nomor 24. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 25. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Sè abdhina amoljâ'aghi sadhâjâna dewan juri sareng panitia lomba, tor ta' loppa jhughân dâ' tan-tarètan sadhâjâ wal muslimin wal muslimah sè abdhina cinta tor sayangè. Partamaèpon, ngèrèng amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dimma kalabân kaagungan sarta taufikka abdhina sareng panjhennengngan bisa ngalakonè aktivitas kalabân sehat wal afiat. Kapèng duwâ', sholawat sareng salam moghâ katepangghiyâ dâ' baginda Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Bhângsa Indonesia èngghi panèka bhângsa sè ghâdhuwân kasoghiyân alam sè saè tor endâ, tamaso' Polo Madhurâ sè bâdâ neng Kabupaten Bhângkalan. Abdhina dhâri ka'dinto ngèrèng dâ' para rabu abâdhi senneng ajhâr ngalestarèyaghi kasennèyan kabudhâjâ'ân kottha Kabupaten Bhângkalan. Jhâman samangkèn pon jhâman canggih. Orèng kottha, orèng dhisa pon padâ onèng aghuna'aghi internet. Namong, è jhâman samangkèn panèka bânnya' dhât-ngodâdhân sè ta' kèngèng. onèng dâ' budhâjâna dhibi' amarghâ pangaro dâri modernisasi. Kadhi ponapa generasina kaulâ sareng panjhennengngan è jhâman modernisasi? Torè pèkkèr lebbi cerdas, bânnya' kadhâddhiyân sè ta' saè. Model metto bujel èkoca' ghâjâ ngetren sareng na'-kana' samangkèn. Nom-ngènoman miras, adiskotikan èkoca' ghâjâ pantes sareng dhât-ngodâdhân. Ancor ta' ancor, tarètan? Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Naghârâ Indonesia ka'dinto pon èangghep saè tor endâ sareng naghârâ lowar. Bânnya' kabudhâjâ'ân sè ta' kala saè sareng naghârâ lowar. Sala sèttongnga kerrabhân sapè sè ngaddu tandhâs berka'na sapè. Tok-tok sè aropa'aghi adduwân sogu dhuwâ' sapè. Tongkos bân pessa'an sè dhâddhi ciri khas rasogan Madhurâ. Sandor tatenggun sè èkasennengngè masyarakat Madhurâ. Mondhuk, tawadhu' ka kiyaè otabâ ghuru. Rokat mènangka pojhiyân sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sè ta' kala saè panèka bhâsa Madhurâ. Parlo èkaonèngè, è jhâman samangkèn panèka bânnya' dhât-ngodâdhân sè ta' onèng aghuna'aghi bhâsa Madhurâ kalabân saè, akadhi bhâsa enjâ' iyâ, èngghi enten, otabâ èngghi bhunten. Amarghâ kabit ghi' kana' sareng rèng seppona èajhâri bhâsa Indo otabâ bhâsa Inggris. Abdhina dhâri ka'dinto ngèrèng bhâsa Madhurâ panèka èlomannaghi kabit ghi' kana', sopajâ atamba maju, atamba kalonta. Ngèrèng areng-sareng pasaraju' sadhâjâna tarètan kaangghuy nyebbhârraghi kabudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan. Neng Madhurâ jhughân ghâdhuwân nyanyèyan sè kasohor, sala sèttongnga Kembhâng Malatè Potè. Ngèrèng anyanyi sareng abdhina. Kembhâng malatè potè, bâuna ro'om ngapencotè. Ghi' buru èpètèk dhâri Taman Sarè, ropana jhângngar tor asrè. Bânnya' kembhâng sè saè, ta' seddhâ akadhi malatè, mènangka pangèsto kaator ka pottrè sè seddhâ akadhi rèng Bhângkalan. Kèrana cokop saka'dinto pamator dhâri bâdân kaulâ. Manabi bâdâ kasalahan, abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Maèn dâ' taman nyambi jhuko' cakalan, ju'-toju' neng bârebbhâna. Manabi panjhennengngan cinta dâ' Bhângkalan, pasaroju' ngalestarèyaghi kabudhâjâ'ânna. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah penampilan peserta dengan nomor 25. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 26. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapa' sareng para èbhu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Salèra'èpon para juri sè bâdân kaulâ molja'aghi. Sareng ca-kanca sadhâjâ sè bâdân kaulâ tarèsnaè. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. È dhâlem kasempadhân ka'dinto, ngèrèng areng-sareng apojhi sokkor ka Junandhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng karahmadhân sareng hidayah kantos sè arè mangkèn. Abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa apapangghiyân è kennengngan ka'dinto kalabân kabâdâ'ân sehat tor afiat. Shalawat sareng salam moghâ-moghâ tettep èatorraghiyâ ka Junandhâ Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon abhâkta bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâ' alam sè terrang bhenderrang panèka. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Polo Madhurâ panèka polo sè rajâ. È Madhurâ bâdâ empa' kabupaten, sala sèttongnga èngghi panèka Kabupaten Bhângkalan. Kabupaten Bhângkalan tamaso' kabupaten sè soghi kabudhâjâ'ân, akadhi bâtek, dhâ'ârân, ontagghâ bâsa, rasoghân, kalabân tradisi-tradisi sè ampon ataonan sareng ampon èangghep budhâjâ Bhângkalan. Sala sèttong tradisi sè bâdâ è Bhângkalan èngghi panèka tradisi parèn lombhân è Kacamadhân Kamal. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Parèn lombhân èngghi panèka sala sèttong tradisi sè èlèmpa'aghi è bâkto tellasan topa' otabâ tellasan petto'. Parèn lombhân èngghi panèka acara ngongkappaghi rasa sokkor dâ' Ghustè Allah. Parèyan lombhân èlèmpa'aghi è dhâlem parao nelayan sè èhias sareng jhâjhânan pasar. Sèttong parao makta sèttong rasal sè rajâ kaangghuy acem-macem jhuko', kalabân acem-macem jhuko' sè èbungkos dâun ghedhâng. È dhâlem parèyan dhât-ngodâdhân ghi' mercon sè èsomet è bâkto parao ghâdhâ ka tengnga tasè'. Saamponna dâpa' ka tengnga tasè', sadhâjâna orèng è dhâlem parao adu'a nyo'on kasalameddhân dâ' sè kobâsa. Ka sadhâjâna dhâ'ârân èbâghi rata kaangghuy èdhâ'âr areng-sareng. Lastarèna panèka, sadhâjâna kapal mangkat akalèlèng tasè'. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Bâdhân kaulâ apangarep dâ' sadhâjâna maghârsar Bhângkalan, sopajâ lebbi ngalestarèyaghi sadhâjâna budhâjâ sè bâdâ è Bhângkalan, tamaso' tradisi lombhân ka'dinto, sopajâ Kabupaten Bhângkalan dhâddhiyâ kabupaten sè soghi kabudhâjâ'ân. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Rè-sorè akalènjhâr nompa' motor, entar nyarè jhâjhân kaleppon, sopajâ Kabupaten Bhângkalan kasohor ngèrèng lestarèyaghi budhâjâèpon. Cokop saka'dinto pamator bâdhân kaulâ. Sala lopodhâ ta' langkong nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berikut kami panggil peserta dengan nomor 27. Iya, bener. Mas Fauzan 33. Pak Munir 32 katanya. Nyama abdhina Brilian Muslim, dhâri SMPN 2 Bhângkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shadaqallahul adzim. Sadhâjâ juri sareng para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Langkong dhimèn ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng rahmat sareng hidayah sè ka'dimma abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèngè sehat tor nèkmat, saèngghâ para rabu bisa apapangghiyân neng papangghiyân ka'dinto. Shalawat sareng salam èatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâri jhâman jahiliyah nojjhu ka jhâman sè lebbi saè kabâdâ'ânnèpon. Sadhâjâ juri sareng para rabu sè padâ parjhughâ. Sè èsebbhut budhâjâ èngghi panèka sadhâjâ lalampa'an sè èhasèllaghi sareng akal, pèkkèran saghâlimpo' orèng, tor èlampa'aghi neng odi'èpon rèng-orèng ghâpanèka. Dhinèng kabudhâjâ'ân dhaèra èngghi panèka budhâjâ sè namong bâdâ neng sèttong kennengngan. Artèèpon, budhâjâ kasebbhut ta' padâ sareng budhâjâ è kennengngan laènna. Budhâjâ lokal èngghi panèka budhâjâ sè aropa'aghi bâgiyân dhâri budhâjâ dhaèra sè neng bân-sabbhân kennengngan kasebbhut ta' padâ. Sadhâjâ juri sareng para rabu sè padâ parjhughâ. Manabi abu-dhâbu parkara budhâjâ Indonesia, tanto ta' lopot dhâri budhâjâ Madhurâ, tarotama budhâjâ Bhângkalan bâdâ è dhâlemmèpon. Pamajuwân budhâjâ Kabupaten Bhângkalan kodhu bâdâ bhântowan dhâri pamarènta, swasta, sareng akademisi. Lerres, para rabu? Lerres ponapa bhunten? Tantoèpon lerres. Manabi pamarènta, swasta, sareng akademisi ghâdhuwân sèttong tojjhuwân dhâlem pamajuwân Kabupaten Bhângkalan. Ghi' ka'dinto ngalastarè'aghi karabhân sapè, ngalastarè'aghi tellasan topa' sè èbâdâ'aghi pèttong arè salastarèna tellasan Idul Fitri. Ngalastarè'aghi rasoghân Madhurâ, pèsa'an, marlèna, sareng aghungan sè èghuna'aghi è sabbhân tangghâl 24. Ngalastarè'aghi bhâtek Tanjung Bumi. Ngalastarè'aghi dhâ'ârân Madhurâ, satè Madhurâ, soto Madhurâ, topa' ladhâ, tajin sobi, nasè' serpang, jhughân sèwèl sè dhâri soca. Sadhâjâ juri sareng para rabu sè padâ parjhughâ. Pamator sè pongkasan. Kaulâ ngatorraghi pessen kaangghuy matombu pamajuwân Kabupaten Bhângkalan kalabân tekad sè ikhlas, tekad sè dâteng dhâri atè sè palèng dhâlem. Bhâdhân kaulâ nyo'on sapora manabi bâdâ ca'-oca' sè korang parjhughâ. Manabi alân-jhâlân ka Madhurâ, mellè salak ka Bilapora. Saka'dinto pamator bâdân kaulâ, manabi sala lopot nyo'on sapora. Billahi taufik wal hidayah. Nun wal qalami wa ma yasturun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah peserta dengan nomor 27. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 28. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dewan juri sè sanget bâdân kaulâ amolja'aghi. Sareng sadhâjâ para rabu sè sanget bâdân kaulâ hormadhi. È dhâlem kasempadhân samangkèn ka'dinto ngèrèng, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ padâ amojhi sokkor dâ' ajunan Sè Maha Kobâsa. Sè ka'dimma ampon aparèng pan-saponapan kanè'madhân, otamaèpon nè'mat sehat, iman, tor Islam. Sèngghâ è sa'at mangkèn bisa apangghi è kennengngan ka'dinto sè insyaallah barokah. Amin. Shalatullah wa salamuhu malar moghâ tettep tomèbâ'â dâ' ajunanèpon Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Dhâlem hal ka'dinto, bâdân kaulâ bhâdhi ngatorraghina kabhudhâjâ'ân Madhurâ, èngghi ka'dinto to'-oto'. To'-oto' ka'dinto aropa'aghi lalampan silaturahmi sè bâdâ è Madhurâ. Bâdâna ka'dinto kaangghuy masekken bân ajâgâ kakerabâdhân mongghu orèng Madhurâ, otamaèpon sè bâdâ è manca. Biyasaèpon adhât to'-oto' ka'dinto aropa'aghi sèttong kawâjibhân mongghu kakompolan orèng Madhurâ sè bâdâ è lowar Madhurâ. È dhâlem papangghiyân ka'dinto, sadhâjâna orèng sè rabu è bâkto to'-oto' ka'dinto nyabâ obâng sè bânnya'èpon ta' padâ kaangghuy dâ' sè kaagungan rèmo tor ècatet è dhâlem buku. Bâdâèpon to'-oto' ka'dinto aghâdhuwi tojjhuwân kaangghuy makompol obâng sè bâdhiyâ compo', langghâr, sareng laènèpon. Obâng sè èsabâ' otabâ èparèngaghi ka orèng sè narèk rèmo ka'dinto èangghep otang. Dhâddhi, manabi orèng laèn ngèrèng kompolan ka'dinto narèk rèmo laju nyaor. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Parlo èkaonèngè jhughân è Madhurâ ka'dinto bâdâ orèng kalabân sebbhudhân orèng Blatèr. Sè ka'dimma orèng ka'dinto sè èangghep saseppo bân aghâdhuwân pangaro ka orèng bânnya'. È dhâlem adhât Madhurâ, orèng ka'dinto sanget èhormadhi tor èkatako'è sareng orèng. Saèngghâ è dhâlem bârâna to'-oto' ka'dinto sanget pangaro dâ' orèng sè rabu. È pongkasan pamator ka'dinto, bâdân kaulâ bhâdhi ngatorraghina bâdâèpon to'-oto' ka'dinto salaèn kaangghuy silaturahmi, masekken tor ajâgâ kakerabâdhân, jhughân kaangghuy makompol obâng dhâri sè ngèrèng kompolan ka'dinto. Saka'dinto pamator dhâri bâdân kaulâ, korang langkongèpon nyo'ona sapora. Ka tasè' nyarè kerrang, mellè kangkong ka Bilapora. Manabi bâdâ sè korang, Sakalangkong nyo'ona sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berikut kami panggil peserta dengan nomor 29. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè terhormat para bapa', para èbhu, sareng sadhâjâ dewan juri tor ca-kanca sè abdhina amolja'aghi. Amojhi sokkor ka ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèngè rahmat sareng hidayat sè ka'dimma è arè ka'dinto, abdhina sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè sehat wal afiat. Shalawat sareng salam moghâ tettep èatorraghi ka ajunanèpon Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dhâri alam sè petteng dâ' ka alam sè terrang bhenderrang, èngghi panèka iman bân Islam. Sadhâjâ dewan juri sè abdhina hormadhi. È arè ka'dinto abdhina abhâkta'aghina pidato kalabân bul-ombul, pentingka ngembangaghi pariwisata è Kottha Bhângkalan. Para hadirin tor ca-kanca sè kaulâ sayangè. Bhângkalan panèka sala sèttong dhaèra è Polo Madhurâ sè aghâdhuwi acem-macem budhâjâ, tradisi, adat istiadat, sumber daya alam. Namong, è sa'at mangkèn, aspek-aspek kasebbhut korang èkembangaghi. Saongghuna manabi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èmodhi, bânnya' objek wisata è Kottha Bhângkalan, akadhi Sumber Aèng Mata, Pantai Sembilangan, Kobhurân Aèng Mata, Siring Kemuning, bân laèn-laènnèpon. Namong, hal sè ka'dinto parlo ètanya'aghi, dhâri paponapa bânnya'na objek wisata sè saongghuna mampu èkembangaghi. Namong, ta' sèttong pon dhâddhi program pembangunan sareng pamarènta. Hal sè ka'dinto parlo èsarè solusièpon, ngèmodhi objek wisata sè sajân toron kualitassa amarghâ ta' èkalola kalabân saè. Padahal bânnya' manfaat sè bisa èkaollè dhâri pangembangan pariwisata, èngghi ka'dinto sebagai sumber pendapatan dhaèra bân bârghâ. Dewan juri tor ca-kanca sadhâjâ. Pangembangan pariwisata panèka mampu ngundang bânnya' wisatawan rabu ka kennengngan pariwisata è Kottha Bhângkalan ghâpanèka. Pramèla dhâri ghâpanèka, manabi kennengngan pariwisata mampu èkembangaghi, otomatis perekonomian bârghâ è Kottha Bhângkalan mampu ètingkattaghi bân bisa èkennal dâ' sadhâjâna dhaèra è Indonesia. Pramèla dhâri ghâpanèka, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sebagai bârghâ Kottha Bhângkalan, kodhuwâ nombuwâghi kasadaran, ngèrèng bertanggung jawab, ajâgâ bân nombuwâghi bân ngembangaghi pariwisata sè bâdâ. bân alastarèyaghi tor ajâgâ kualitassèpon pariwisata ghâpanèka. Dewan juri sè abdhina hormadhi, cokop saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ tor-ator sè korang parjhughâ, ta' sondhuk ka pangghâliyân, ta' langkong nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa biridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 30. Asmana abdhina Lailatul Husna dhâri SMPN 7 Bhângkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukurillah ala ni'matillah. La haula wa la quwwata illa billah. Rabbi israh li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani, yafqahu qawli. Dewan juri sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, sareng sadhâjâ para rabu sè sanget bâdân kaulâ hormadhi. È dhâlem kasempadhân samangkèn ka'dinto, ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ padâ mojhi sokkor dâ' Allah Sè Mahakobâsa. Sè ka'dimma Allah ampon aparèng rahmat, taufik tor hidayaèpon, kalabân jhughânan ampon aparèng pan-saponapan kanè'madhân, otamaèpon nè'mat sehat ka'dinto. Saèngghâ è sa'at mangkèn bâdân kaulâ sadhâjâ bisa apapangghi è kennengngan sè insyaallah barokah ka'dinto dhâlem acara lomba pidato bhâsa Madhurâ. Malar moghâ papangghiyân ka'dinto kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Shalatullah wa salamuhu malar moghâ tettep tomèbâ'â dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin, è dhâlem pamator ka'dinto, bâdân kaulâ bhâdhi ngatorraghina bhâb kabudhâjâ'ân Madhurâ, èngghi ka'dinto tellasan topa'. Saamponnèpon bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngalampa'aghi siyam sè sabulân bhenteng è bulân Ramadhan, bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mabhâtal siyamèpon kaangghuy notop bulân Ramadhan, kaangghuy nyambhut Idul Fitri tangghâl 1 Syawal. Salastarèpon ka'dinto, èpaterros asiyam 6 arè bulân Syawal. Saèstona ampon èterrangngaghi è dhâlem hadisèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto, Bismillahirrahmanirrahim. "Man shoma Ramadhana tsumma atba'ahu sitta min Syawwali faka'annama shoma dahr." Sè artèpon, pasèra orèng sè asiyam neng bulân Ramadhan, laju ètoro'è asiyam 6 arè bulân Syawal, akadhi asiyam salanjhângnga taon. Salastarèpon asiyam 6 arè ka'dinto, è dhâlem adat Madhurâ bâdâ tellasan sè ènyamaè tellasan topa', è tangghâl 8 Syawalèpon. È dhâlem adat tellasan topa' ka'dinto, bâdâ kabiyasa'an mongghu orèng Madhurâ abâdhi cem-macem topa'. Dhâri cem-macem topa' ka'dinto, bâdâ sè èatorraghi ka tatangghâ, jhughânan bâdâ topa' jhânor sè èkalongngaghi ka sapè otabâ embi' sè ka'dimma dhâddhi arbu'ân na'-kana' è bâkto nèka. Dhâddhi, èstoèpon tellasan topa' ka'dinto tellessa orèng sè asiyam 6 arè bulân Syawal. Para rabu sè padâ molja, dhâri ka'dinto ngèrèng pasenneng asiyam neng bulân Ramadhan sareng Syawal, sopajâ bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ moghâ kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè ka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ, korang langkongèpon abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon bân moghâ manfaata. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Bapak Ibu ketahui, dengan dewan juri, peserta ini nomor 31 adalah peserta nomor terakhir. Selanjutnya, ini nomor 31. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin al-qail, "Wa innaka lal khuluqil azim." Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khataman nabiyyin wa safwatul khuluqil ajma'in, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in, wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du. Dewan juri sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè molja Bapa' Èbhu sè hadir dâlem papangghiyân ka'dinto, sareng ca-kanca sè padâ akor tor parjhughâ. Ator kabidhân ngèrèng areng-sareng ngonjhukaghi pojhi sokkor dâ' Ghustè Allah sè amorbâ jhâghât, sè ampon aparèng rahmat tor hidayaèpon dâ' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Sèngghâ kantos samangkèn kèngèng apangghi è kennengngan ka'dinto kaangghuy alampa'aghi papangghiyân, èngghi ka'dinto lomba pidato bhâsa Madhurâ taon 2022 kalabân tema Pamajuwân Kabudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan. Shalawat sareng salam malar moghâ èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sareng ca-kanca sè padâ akor tor parjhughâ. Kadhi ponapa kabhârrâ? Padâ saè? Alhamdulillah. Maksod sareng tojjhuwân papangghiyân è arè mangkèn èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ ngaghâli lalampa'an kaangghuy areng-sareng ajâgâ kabudhâjâ'ân Madhurâ, langkong-langkong è Kabupaten Bhângkalan. Èngghi ka'dinto tellasan topa'. Tantona para rabu sareng ca-kanca padâ onèng napa tellasan topa' panèka. Èngghi. Ponapa, ghi? Tellasan topa' panèka tellasan sè èlaksana'aghi 7 arè lastarèna tellasan Idul Fitri. È tellasan topa' ka'dinto bâdâ teddhâ'ân sè kodhu kalonta, sè kodhu bâdâ bân dhâddhi tatengnger dhâri tellasan topa'. Pasèra sè onèng teddhâ'ân napa? Onèng, Mbok? Topa' ladhâ. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sareng ca-kanca sè padâ akor tor parjhughâ. Topa' ladhâ teddhâ'ân sè kodhu bâdâ neng tellasan topa' èngghi panèka teddhâ'ân topa' sareng ladhâ. Amarghâ cara abâdhina sè abâ' malarat, sè engghâ' sakonè' sè bisa abâdhi palappana ladhâ panèka. Palappana panèka èbâdhi dhâri pon-rempon, bâng potè, bâng tèmor, bâng dâun, serrè, kanyèngar, dâun jeruk porot, sareng ènyor parot sè èsangar pas ètoto kantos kalowar mènnya'. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sareng ca-kanca sè padâ akor tor parjhughâ. Topa' ladhâ sangat kalonta kantos ka dhaèra manca. Sè adhâddhiyâghi tatengnger dhâri tellasan. Sè adhâddhi tatengnger dhâri tellasan topa' è kottha Bhângkalan. Pramèla dhâri ghâpanèka ngèrèng areng-sareng angojughâghi. Ngèrèng areng-sareng alampa'aghi neng tellasan topa' panèka. Bâdâ teddhâ'ân sè kalonta, èngghi panèka topa' ladhâ. Sèngghâ bâdâna topa' ladhâ panèka dhâddhi ciri khas dhâri kabudhâjâ'ân Bhângkalan, khususèpon pamajuwân kabudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sareng ca-kanca sè padâ akor tor parjhughâ. Cokop saka'dinto pamator bâdhân kaulâ, manabi bâdâ tor-ator sè korang parjhughâ, ta' soddhu' dâ' bhângghâliyân, ta' langkong nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Malar moghâ sè sakonè' panèka dhâddhi bânnya' pangghunana dâ' bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri yang kami hormati, demikianlah penampilan seluruh peserta Lomba Pidato Bahasa Madura tingkat SMP sederajat tahun 2020. Kita beri tepuk tangan yang meriah kepada seluruh peserta Lomba Pidato Bahasa Madura tingkat SMP. Dan perlu kami informasikan bahwa pemenang Lomba Pidato Bahasa Madura ini akan kami umumkan sesaat setelah para dewan juri bersidang. Untuk itu, mohon kesediaan para peserta dan Bapak Ibu guru pendamping untuk menunggu selesainya para dewan juri untuk bersidang. Dan kami mohon pada para dewan juri untuk bersidang di ruang Kabid Kebudayaan di dalam Museum Cakraningrat Kabupaten Bangkalan. Baik, mungkin ada dari para peserta ini yang akan, apa ya, menunjukkan bakatnya. Mungkin silakan, tapi ini berhubung kami tidak menyediakan elektron atau apa, mungkin nanti bisa, loh, ya, mungkin yang mau nyanyi nanti bisa menghubungi operator gitu ya. Yo, sambil menghibur teman-temannya, ibu bapak gurunya, bisa menghubungi operator, mungkin mau nyanyi, mau apa lagi? Mau nari, mau lawak mungkin bisa, nggak apa-apa. Ayo. Hah? Mau tiktokan juga nggak apa-apa, ayo. Oh, nggak boleh ya? Boleh nggak tiktokan? Nggak boleh? Oh, nggak boleh? Oh, boleh, boleh. Jo, Johan. Jurinya. Oh, diantar ke ruangannya Pak Hendra ya. Ayo, siapa yang mau? Oh, ada. Dari mana? Oh, SMP 5 Bangkalan. Ayo sini, sini, Mbak. Operator siap, Mas Fahri. Mau nyanyi ya? Apa? Fari, siap? Ya, mau nyanyi apa? Hah? Sayang Dua. Dari Bapak Ibu guru juga gak apa-apa, Pak. Oh, nanti ya, Pak, setelah dari SMP 5, Pak, mungkin ya, Pak, ya. Untuk pemenang akan kami umumkan setelah dewan juri sidang. Tetapi untuk penyerahan hadiah nanti akan kami serahkan setelah seluruh rangkaian lomba program publik ini kami laksanakan. Nanti akan kami informasikan selanjutnya. Terima kasih. Sudah. Oke, Mas. Itu mic-nya udah ya, Dek, ya? Sudah, Fari. Ayo kita beri tepuk tangan yang meriah untuk siapa, Mbak Ani? Mbak Ani namanya? Cek, satu, dua. Hah? Untuk teman kita Dini dari SMP Negeri 5 Bangkalan. Cek, cek, satu, dua. Cek, cek, satu, dua. Ria. Yang cowok-cowok boleh joget bersama di atas panggung. Ayo. Boleh. Tadi sudah bisa. Video, video, video. Mohon izin kepada teman-temanku sekalian. Asik, asik, digoyang dong. Coba rungokno tembang kangenku iki. Penjoget tak sawer. Mana penjogetnya? Oh, ini, aduh, gurunya. Sè ana neng kènè, kita akan selalu memadu cinta. Asik, goyang mimpi. Rina lan wengi mata iki angel diarepake. Mun lam-laman kosong lan manismu, kapan ku bertemu? Sakedipin moto wis merem ati. Wasik. Wasik, digoyang dong. Terima kasih. Oke, terima kasih kepada adik siapa, Dini ya? Dari SMP Negeri 5 Bangkalan. Selanjutnya, siapa tadi ya? Dari SMP Darul Hikmah akan menampilkan pencak silat. Ye, tepuk tangan. Mungkin ada lagi? Ada lagi yang mau menampilkan bakat? Siapa? Mbaknya? Mau nampilkan? Mungkin tadi bapak guru tadi? Jadi, Pak? Oh ya, setelah ini ya, Pak, ya. Ayo kita beri tepuk tangan untuk teman kita dari SMP Darul Hikmah. Nah, Mas, ini siapa namanya? Sebentar dulu. Sini, sini, sini. Siapa namanya? Adi Binar Wardika. Kelas berapa? Kelas 1 SMP. Kelas 1 SMP, SMP Darul Hikmah ya? Di mana? Di Langkap. Oh, di Langkap. Mungkin sebelumnya sudah pernah menang? Gimana? Belum. Belum. Oh, mungkin setelah menampilkan pencak silatnya di sini, nanti kalau ikut lomba bisa menang. Yo. Ayo, siapa lagi yang mau menampilkan? Makasih ya, Mas. Ya, Mas siapa? Adi Binar. Terima kasih ya, Mas, ya. Silahkan kembali ke tempat. Dan selanjutnya, Bapak, siap, Pak? Oke, Pak. Mau nyanyi ya, Pak, ya? Ayo, tepuk tangan untuk Bapak gurunya dari SMP mana ini, Pak? Oh, SMP Labang. Aduh, Pak. Ayo, Pak, silakan, Pak. Sawer, Pak Selamat. Itu mic-nya ada. Mungkin teman-teman guru, ibu-ibu guru mungkin bisa joget, nggak apa-apa, Bu. Cek, satu, dua. Joget, Bu. Langkong, suaranya iki. Oh, muridnya. Sakè' muridnya. Bengkong cè' saèran, Bu. Mana? Dari SMP 1 Labang mana? Ayo, joget. Sambil menunggu sidang pleno, kita selok soca merah. Sello' soca mera, tandhâ mata dhâri dhika. Terros èangghuy bân bulâ ta' kèra loppa. Sello' soca mera sè bâdâ è tanang kacèr. Sapardhâlâna bulâ ta' kèra cècè'. Adhu, Ka', mellas ongghu, Ka', mellas ongghu, mellas. Adhu, pompolonga bulâ, sakèng bânnè pastèna, bulâ tapèsa bân dhika tadâ' lantaran. Sakno, sakno. Adhu, pompolonga bulâ, sakèng bânnè pastèna, bulâ tapèsa bân dhika tadâ' lantaran. Kodhu pasabbhâr dhika lè' dâlem atèna. Kèng tadâ' pastè dâri Allah sè kobâsa. Sello' socang mèra tandhâ mata dâri dhika. Terros èangghuy bân bulâ ta' kèra loppa. Alhamdulillah, ada yang nyawer lagi. Dari mana ini? Socang mèra sè bâdâ è Tanang Kacèr, saparjhâlâna. Joget, Ibu. Joget dulu, Ibu. Joget dulu, Ibu. Goyang dong, Bapak. Asik, asik. Tambah siang, tambah asik. Adhu, pompolonga bulâ, sakèng bânnè pastèna, bulâ tapèsa bân dhika. Joget, Bapak, joget. Lantaran. Adhu, pompolonga bulâ, sakèng bânnè pastèna, bulâ tapèsa bân dhika tadâ' lantaran. Moghâ sabbhâr dhika lè' dâlem atèna. Kèng tadâ' pastè dâri Allah sè kobâsa. Sello' socang mèra tandhâ mata dâri dhika. Terros èangghuy bân bulâ ta' kèra loppa. Sello' socang mèra sè bâdâ è Tanang Kacèr. Saparjhâlâna bulâ ta' kèra cècèr. Asik. Terima kasih, Bapak. Terima kasih sudah dapat saweran lagi. Alhamdulillah. Selanjutnya dari panitia. Matur sakalangkong. Ini dari panitia ada yang menyumbangkan sebuah lagunya. Waduh, ini suara masnya bagus banget. Wow, menggelegar. Jangan aneh. Silakan Bapak Ramonir. Monggo, silakan. Soto Madura, Vin. Kor pècè', Mas. Mahal. Jhâ' rang-larang, diskon. Waktunya Bu Cici, terima kasih. Sè nyawèra monggo, sè ajogèdhâ monggo. Sè apenca'a monggo, è attas. Sè nangès monggo. Anu, bukan. Sapa? Oh, Fahri. All the lowest keys on a piano at the same time. Pecah 1000. love broken people. Mahal apa pecah seribu, Mas? Hah? Mahal. Sometimes we Oh, mahal. Oh, terlalu mahal. Bener, bener, bener. Sebentar lagi ada yang dari panitia, judulnya Pecah Seribu. Dari Mbak Vivin. Oh, Mbak Vivin, habis ini Mbak Vivin dari panitia juga. Ini suara emasnya. Pecah seribu, pecah seribu, 2000, 2000. Pecah kabbhi. Oke, terima kasih, Mas Fahri. Terlalu mahal. Asik. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya asik. Alhamdulillah. Dengan air mata, dengan air mata. Asik. Yang mau joget, adik-adik juga mau joget, monggo silakan. Joget ya, Mas. Monggo yang mau joget, panitia-panitia ini. Katanya tebu manis airnya, kucoba tanam di pinggir hati. Tumbuh memang tumbuh, sayang, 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 tebu berduri menusuk hati. Dengar berlayar perahu kayu, biarlah biar kini tanpa dirimu. Katanya tebu manis airnya, kucoba